Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na mata ilawalawa totoka ena tegu delai koro vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mudre malua tu na cagi. Eda sa veikidavaki tale tiko ena dua tale na wase ni gauna ni noda mai duavata tu na Radio Bula Duavata ena yakavi ni Siga Lotulevu ena ika18 ni siga ni vula o Me. Yabaki vinaka na noda Turaga, 2023. Ni bula turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula ragone ena veivanua duidui eso ni sema saka tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Au kila ni sa vovoleka tale tiko ga na sigalevu, se sa sigalevu sara tiko ga na vanua, sa 11 na kaloko mai na noda vanua lomani o Viti. Eso sa ra qai katalau sara tiko ga na gauna oqo. So era sa vakasigalevu, vakavinavinakataki kemuni tale ga na sema tiko mai na veitabana ni matanitu, na veivalenivolavola taucoko sara. Kemuni na sema tiko mai na veisiteseni ovisa, na keba ni mataivalu duidui ena noda vanua, vakatalega kina vei kemuni na dau ni bokobuka, kemuni na cakacaka vakayadra, ni yadra siga tiko na gauna oqo, ni yadrava tu na veikabani, veitabana ni matanitu kei na veivuvale taucoko sara. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota ena bula vinaka kei na marau kei kemuni na noda mai na noda vanua lomani o Viti. Vanua levu Merika, ni sa bula vinaka. Bula vinaka na veiwekani California, mai na koroturaga Sacramento, vakatalega kina mai Santa Rosa, na East Bay, na South Bay, na Cavuteawa, bula vei kemudou na gangs mai Hayward, vakatalega kina vei kemudou na tu ga qo na Marin County, vakatalega kina San Francisco County, me yacova mai na San Mateo County, kei na Santa Clara County, kei na veivanua duidui eso e California. So era sema sara tiko mai LA ena gauna oqo, dou bula vinaka. Vakavinavinakataki ni rawa ni da mai sota. Vakatalega kina vei kemuni na veiwekani mai na vei state tale eso, ni cavuta ya, dou bula vinaka mai na Washington State, mai Seattle, vakatalega kina mai na East Coast. So era sema tiko mai Washington DC, vakatalega kina mai New York State, kei na veivanua duidui eso o ni sa veiqaravi tu kina ena gauna oqo. Vakabula tale ga vei kemuni na interstate drivers, o ni draiva tu ena veigaunisala lelevu e Merika, ni sa bula ni mata vinaka mai. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai Pennsylvania kei na veivanua ni keli waiwai eso, se ni tudai manivusi tiko beka kina ena gauna oqo, ni sa kidavaki ena bula vinaka kei na marau ena yakavi vinaka ni veiqaravi. Ni au Peci Lanova, nomuni dau ni veiqaravi, dua na porokaramu ni nanamaka tiko ena yakavi vinaka nikua, oya na 5 na kaloko, sivi na 5 na 10 na miniti. Keirau na baci talanoa tu yani kina vata kei noda qasenivuli vuli vosa kei na itovo, qasenivuli Paula Qereti, a qai namaka sara tiko mai oya na sivi na 5 ena 10 na miniti. Noda veitokani, na qai cava na 7. Yalo vinaka, ni sa sema ga mai na yakavi vinaka nikua, dua ga na like, qai share-taka tu yani nodatou veitokani. Me vaka eratou na veiwekani eratou sa sema sara tu ga mai qo ena live ni nodatou Facebook. Dou bula vinaka, bula vinaka Mere Kubuabola. Vakaisaisataki la sara ga ena kena lagati na sere ya mai vei iratou na turaga naita Peter Stone kei iratou na Mudre ni Cagi. Ni vosota na tegu ni delai koro ena yakavi vinaka nikua. Ni bula, bula vinaka Mere. Vakatalega kina vei brother Simeli Bola mai Santa Rosa, bula vinaka, vakavinavinakataki tiko na nomurou sema tiko mai. Oi, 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 sa toki mai vakalailai i Petaluma. Vakanuinui vinaka tu ya tu brother. Vakatalega kina vei tavale William Lalabalavu, malo vinaka sara vakalevu Tui Suva na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei tavale Mary Sandy, bula vinaka, bula vinaka Buni, vinaka na duavata sara tiko mai Europe ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei karua ena wase ni gauna oqo. Vakatalega kina vei Viliame Driti mai Kadavu, Rock City mai Kadavu, sa dina. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, au sa vakaraitaka tiko ni qai vola tu ga mai na nomuni veinanumi ena yakavi vinaka nikua. Sa da na qai veisemati tu yani kina me yacova sara tu yani na 6, ni vosota, na 7 na kaloko ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanova, nomuni dau ni veiqaravi, nodatou veitokani, me ko sa vakaraitaka tiko, sega vakadua ni na cava, yacova na 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Mai na ikatini ni volume ni nodratou katakoca ni Na Voqa ni Dela Dokidoki. Vakabulabulataki vakalailai, Luvuci Yau. A da tekivu soko oqo na nodatou waqa ni Radio Bula Duavata. Ni bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na domodratou totoka na Voqa ni Ua kei Cakau, na italanoa me baleti Bulaulusi, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi toka kina vei keda na 3 ena 27 na miniti, ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale, oya na Radio Bula Duavata. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Cila mai, cila mai ka serau ga, a ni vula ramase ni cabe ga. Ko cabe malua ka cilava na vanua, totoka dina tu na bogi nikua. Wele na yaloqu ni ko sa cabe malua mai. Sa rui matalau dina tu na bogi edai. Ramase tu na kena irairai, qai totoka dina tu ni sa cabe mai. Reki na yaloqu vakavuna me rawai, siro sobu ga mai mo noqu edai. Ciri, ciri ga mai, e delaniwai. E delaniwai. E delaniwai. Sa yakavi sobu mai ni qai malolo. Toso mai na bogi ka sa butobuto. Serau mai ka cilava na buto. E delaniwai ka sa ciri no. Ciri, ciri ga mai. E delaniwai. E delaniwai. E delaniwai. Wele na yaloqu ni ko sa cabe mai. Sa rui matalau dina tu na bogi edai. Ramase tu na kena irairai, qai totoka dina tu ni sa cabe mai. Reki na yaloqu vakavuna me rawai, siro sobu ga mai mo noqu edai. Ciri, ciri ga mai, e delaniwai. E delaniwai. E delaniwai. E delaniwai. E delaniwai. When you're heading west or coming east, just take a ride on the minibus. Suva, Nausori, Navua, Sigatoka, the jet set town o Lautoka. The loading boys will put you on. They'll put you on a minibus. Sweet city music to soothe your journey. people's fare to almost every anywhere. The minibus story, the minibus story, the minibus story, the minibus story. Who say minibus is illegal to earn a decent living? So many have a family to feed, and heavy fines are their reward indeed. Minibus drivers go to prison, paying the price for public service. So let's unite and give them their right to make their children's future bright. The minibus story, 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 the minibus story. When you're heading west or coming east, just take a ride on the minibus. Suva, Nausori, Navua, Sigatoka, the jet set town o Lautoka. The loading boys will put you on, they'll put you on a minibus. Sweet city music to soothe your journey while your minibus driver will get you there. You pay the cheapest fare to almost every anywhere. The minibus story, the minibus story, the minibus story, the minibus story. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama mai Raiwai, na koro turaga levu e Suva, ratou vura na wekada na Domo ni Cakau. Dina ni rogoca ni so vei ratou sa lai laga sere sara tiko mai Australia. Ena gauna oqo dua na sere makawa ya vei keda ko bese ni via rogoca ena Radio Bula Duavata. Kila na cava, totolo sara tiko na toso, liga ni kaloko kei na gauna. Ena gauna oqo sa vo toka vei keda e 20 na miniti me 4 na kaloko. Ni sivi na 4 ena 20 na miniti, na veitukutuku taucoko o ni vakauta saka tiko mai ke Mereke, kei na veivanua tale eso eda na rogoca tiko yani kina. Oya ni sivi na 4 ena 20 na miniti. Okay, da rogoca mada ga e vica na italanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai au vakaraitaka tiko ena vica na siga sa oti ni a mai vakaraitaka. Oya na acting supervisor of election ni ratou sa biuta cake ni sa oti mai na gauna ni veidigidigi, e vica na isoqosoqo vakapolitiki, in fact, e va na isoqosoqo vakapolitiki sa ratou suspend-taki toka ena gauna oqo, ena vuku ga ni ratou sega, dua na ka oqo na ilavo, e. Koya e levu na ka e dau yavalata e noda bula, noda vuravura. Tosoya sara tu mada ga noda vuravura na gauna oqo. Tukuna na iVola Tabu. O koya na, oilei. Eda sa kila vinaka na kena itukutukuni. Tukuni vei keda, root of all evil, e. Io, e levu tukuna sega. E sega ni ca na ilavo, e ca ga o keda na dau vakayagataka, da lai vakasabusabutaka beka, da lai vunitaka, da sega ni vakatakila, me vaka eratou na soqosoqo vakapolitiki da rogoca tiko ya, ni lai cava na veidigidigi, na vunau wavoki, na cakava oqo, cakava ya, ni mai lusi ga na veidigidigi, eratou sega ni mani ratou table-taka rawa, se me ratou submit-taka yani vei na volavola ni veidigidigi, me vaka na ka e volai tu ena noda yavu ni vakavulewa, e dodonu me vaka kina. Ia, o ratou sara ga na va na isoqosoqo oqo, sa tukuni tale ga ni wilika toka oqo na gauna taucoko ena dabe kina na dabe ni palimedi, ena 40 na siga, o ratou a suspend-taki toka kina oqo, e tukuni, o ratou sa na sega ni saumi sara ga. E levu sa qai vaka tiko vaqo. Oi, sa sega ni saumi qori, ke bale ratou sa na sega ni gole yani, e. Da na qai raica mada, e 24 o ratou na Fiji First MP, e. E tukuni vaqo, they are not entitled to take part in parliament related meetings and will receive no pay for the duration of the suspension. Ia, na veika eda sa rogoca tiko ena yakavi vinaka nikua. Ia, da raica ni sa vaka e vereverea sara tiko vakalevu na veitalanoa ena gauna oqo. Ia, matai sara tu mada ga ni kaya ni kevaka na gauna tale me dabe kina oqo na palimedi, o ratou na veikomiti lalai ratou e curuma, na veisede taucoko ratou dau rawata tu ya na Parliamentary Select Committee, na veimataqali komiti lalai tale eso. Wili kina na dabe sara ga ni palimedi levu, ni ratou na tiko kina o ratou na 24 na MPs oqo mai na Fiji First Party. Ratou to ni veisaqa, ka ratou se bera submit-taka na nodratou itukutuku vakailavo. E tukuna vaqo o ratou na Office of the Speaker of Parliament, ni sa na sega toka ni ratou na tara e dua na nodratou ilavo se na nodratou sede se na kedratou isau beka me yacova ni ratou sa na lavetaka yani na veitalanoa da veitalanoa tiko yani, me ratou vakaraitaka, vakatakila, me ratou vakararamataki keda e veisoti na vanua e kau mai kina na nodratou ilavo ka vakayagataki ena kena vunautaki na veidigidigi sa qai oti qo vei keda. Ya e dua. A kena ikarua, vakacagau tiko na gauna oqo oya na yanuyanu vakaturaga mai Bau, vakaraitaka tiko ni dua na siga vakaciriloloma toka na noa. Au raica ni ratou cabe yani o ratou na Rotuman Council, ra wekada mai na yanuyanu vakaturaga mai Rotuma, ra lai vakaraitaka na nodra veitokoni, ra lai sikova na gone turaga na Vunivalu mai Bau. Era lelevu sara, ra kauta tu yani na uvi. So na uvi lelevu vinaka. Au raica tu ga na kena itaba na ivolamata. Sa vaqo, sa so na turaga dau tei, o ira na turaga ni Rotuma. Au dau lai vakasamataka, so na gauna dau mai tovolea mada ga na moli, so na moli lelevu kamikamica. Dau qori, moli qori o kunea taudua ga mai Rotuma. Vanua bula, tukuni ni sautu tu na vuata kei na vuanikau, kei na kakana draudrau, qai dau lako vata tu kei ira kei na turaga na marama, na nodra dau matadredredre tu, na nodra dau host-taki tu vakabibi o ira na government officials, vakalesilesi vakamatanitu, era dau gole yani Rotuma. Ia qo, vakaciriloloma toka, eratou gole mai vica na turaga mai na Rotuman Council, ra salamuria ira tu mai na turaga na marama ni yanuyanu vakaturaga mai Rotuma, ra mai vakaraitaka na nodra veisiko, ra laki vakadeitaka tale ga na Na vakarau sota tiko qo ni Bose Levu Vakaturaga, ra lai vakanuinui vinaka tale ga vua na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Sega wale ga oya, au raica tale ga ni ratou gole tale ga ni na vakaturaga qo mai na yatu Yasawa Balabalavu, na nodra itikotiko na gone turaga Tui Drola. Era gole tale ga ni, era lai veisiko, era lai vakaraitaka tale ga ni na nodra tokona tiko na kena vakarau vakayacori tiko na vica na siga mai qo. Oya na Bose Levu Vakaturaga mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Ia vatu vaya na veitalanoa taucoko sara ena gauna oqo. Ni tiko na vakasama ya na sa vakaraitaka tale ga o dua na minisita, mataqali minisita vakacegu, e? Minisita ni defense vakacegu, mataqali Serui Ratu, vata kei Mahendra Pal Chaudhary. O liuliu ni to ni veisaqa qo, e? O Inia Serui Ratu, ka vaka tale ga kina liuliu ni Fiji Labour Party, Mahendra Pal Chaudhary. Rau sa tukuna me sa cegu mada na gauna oqo, vakacegui mada na turaga na minisita ni lavo ena matanitu sa lako tiko qo, o Minisita Biman Prasad. Kila sa qai vakayacori tiko ga qo na marautaki tiko ni va na siga ni nodra nanumi o ira na wekada, o ira na qirimiti, era gole mai na noda vanua lomani o Viti. Da rogoca tiko na kena itukutuku, era gole mai na matai ni waqa na Leonidas kei na vica na waqa veitaravi mai. Me vaka ni se koro turaga tu e Levuka, era gole mai, era mai quarantine-taki tu, voleka ena veikoro mai Levuka, so mai rogoca tiko dua na kena italanoa, na vola mata tale ga e dua na turaga italatala mai Waitovu, da raica ni ra sa lai wiliki tu ga vasu ni gone turaga na Tui Wai, e. Ra tukuni tu ga, kemuni ni sa gole mai qo, ni sa mai kai Levuka taucoko tu. Vica na kena turaga da kila, rogo levu mai Levuka, Jimmy Supai Das, dou lagasere. Ia, na nodra lako mai ya, kei na nodra gole ena veiyasai Viti ena vuku ni cakacaka, Teidovu, lai Taniu, nodra laurai na so na veivuvale e Kaivalagi, vaka tale ga kina na Vauvau. Eda sa qai mai cakava e dua na kena soqo, ratou biuta vata na matanitu tiko ena gauna oqo. Ia scrutinise-taki tiko vakalevu na levu ni lavo e vakayagataki kina. Vakavalagi e volai toka ga vaqo na Fiji Village. Leader of Opposition, Inia Serui Ratu, leader of Fiji Labour Party, Mahendra Pal Chaudhary, calling on the Deputy Prime Minister, Minister for Finance, Biman Prasad, to step down and allow for thorough investigation into the funding for Girmit Day. Ka vakaraitaka, a qai sauma na turaga na vukivuki ni Prime Minister, a qai sauma lesu vei iratou qai vaqo. Oqo e dua na, kevaka mada ga e vakayagataki kina e dua na tamani lavo levu tale, e justify-taki sara ga baleta na nodra buno tu, na nodra mai cakacaka tu o ira na wekada qo. O kemudou, 16 na yabaki nomudou a veiliutaki tu. Ia sa vakaibalebaletaka tiko beka vei na iliuliu ni to ni veisaqa, e. E levu na soqo lelevu dou vakayacora sara tu ga mai na veivanua, me vaka na Sheraton, na Novotel mai Nadi. E sega sara mada ga ni dua na kena itukutuku vakailavo keimami kila tu me yacova tu mai qo. Na 16 na yabaki na veisoqo lelevu kece ya. E sega mada ga ni dou a table-taka mai e so na veitalanoa. Ia ko qo, e dua na soqo ko au vakabauta ni bibi taudua vei keda, nodra nanumi o ira na wekada era gole mai ena qirimiti, dou qai mai vakataroga tale tiko vaqo. Vakabibi vei kemuni Mister Chaudhary, kemuni donu me o ni a tokona sara ga vakalevu na veitalanoa oqo. Ia, sa vakaraitaka tale ga ni ka taucoko oqo e sa vakaivolataki tu, au vaqo, oi. Ia, a rau tukuna rau na turaga oqo, cegu mada na iliuliu ni na noda minisita ni lavo. Ta sa levu sara na ilavo e vakayagataki ena nodra nanumi o ira na wekada era gole mai ena vuku ni vakasama ni agreements ena qirimiti ena vica sagavulu na yabaki sa oti. Sa mai lako tiko kina oqo na kena veitalanoa, lako cake, lako sobu, siro sobu, lako cake. Io, ya na veika e yaco tiko mai noda vanua lomani o Viti ena gauna sara ga oqo. Kevaka na taroga tiko vei keda na gauna, vo toka vei keda 10 na miniti me 4 na kaloko, e. Dua na turaga tale ga au a qai mai raica toka. Sa lako tu qo na kena veiwali, slang-taki tu, e dua na wekaqu mai Ba. Tukuna ga o koya ni qai vakavinavinaka kina dua na qasenivuli. Au raica tale tiko ga na nodra vakatarogi tiko vei vuniwai Tarisi Vunidilo Sorovi, mai Hawaii, na turaga qo, e. E lasa sara tu ga na veika e a lako curuma na nodra bula. Ni a koya lai tu vakaroti, solia mai na marama na watina, lai tu vakaroti tu. Koya sa qai dau vaka dau mai madualaka tu na tu vakaroti qo. Qo mai Tavua na Gold Town, e? Mai Tavua tu vakaroti. Sa qai dau lako ena yakavi se vo ga ena roti. Vaka dau sega mada ga ni dau kacivaka. Dua sara na wekana voleka qai text-i koya qai vola mai kina. Volai ga mai na vosa qo, madrai ni oca. Kila na cava? E sega ni qai biuta sobu tale me vaka me madua kina vakalevu na turaga qo. Koya sa qai kacivaka tu so na kena ikacikacivaki. Sotavi ta na roti, a qai vakamacalataka tu. Au kila ni tu na ivolamata na nona itukutuku na turaga qo, e. Tu tale tu ga qo na juice, na kumquat. E kauta laivi na bula wiwi, kauta laivi tale ga na cholesterol. E via vakatoka ya, e, na wekada. Ka au qai rogoca na kena itukutuku na, e so era lako ga yani me ra lai taba vata kei na wekaqu qo. So era lako yani, a tukuna o koya dua na gauna ni a kauta ga yani nona roti, dua na turaga se dua na marama e volia taucoko. So era lai taba, vaka me sa local celebrity tale tu na wekada qo. Ka tukuni na mai na gauna e tekivu kina me yacova tiko na gauna qo, levu sa kauta yani nona kato ni nona esky, dua nona tent lailai. A vakavinavinakataki qasenivuli tiko rau a biuta cake na nona iyaloyalo na turaga qo. Au vakabauta tu me dua na gauna meda na qai mai veitalanoa tu mada ena Radio Bula Duavata, meda na qai saga meda veitaratara tu mada vata kei qasenivuli. E, o Masta mai Vatukoula oya. Ka mai biuta cake viral sara tu na kena italanoa. O Ta, o Na, sotavi roti, sotavi kumquat juice. Ia, vakasamataka, sa qai tukuna na kena italanoa mai na nona vosa wale ga ko vaka me vosa beci tiko yani ya. Madrai ni oca, qai vukica wale ga o koya na iwalewale ni nona volitaka na roti, na juice, so tale na ka. Ni dau cava e dua na siga, sa rawata tu o koya e 300 na ilavo ni Viti se sivia. Ia sa bau tiko vinaka sara ga ena mai na gauna tekivu kina. Kena ibalebale, au na ka vei vakaraitaka qo, so na gauna, so na vosa dau tau vei keda, so dau tau tu mai vakababa, vaka me beci keda, so dau via baleta beka ni ra sa tu i cake, raici keda ni da cakava tu e so na ka, ra nanuma de lolovira tu beka. Sega. O keda taucoko qo i vuravura qo da struggle kece tu. Kemuni na tu i Amerika, o kemuni na tu mai Viti, era tu mai na veimatanitu tale eso, da yadra ga vakamataka da lai cakacaka. Da hustle kece tu, e, na kena vosataki tu. Dua na hustle vinaka ya. Tekivu me gole i vale, sega soti sara ni voli vinaka na roti, na wainimoli. Cariba yani so na tax. Qai so vei keda, na noqu rai mada ga. Ni sa toso tu na noda bula, so na vosa beka me lako yani vei keda. So na gauna sa tau tu ga ni vavinaka, e. Oi sa, na vakalevu na volivolitaki. Rawa ni veisau vakalailai. Oi, ko soti mada na kila me vaka na vosa tu yani, e dua, e rawa ni biligi keda cake, me da veisautaka vakadua na iwalewale ni ka da vakacakava tu ena veisiga. Rawa ni sa one dimension tu ga na toso, e so rawa ni vosa mai vakaukauwa vei keda, so era rawa ni cavuta tale tu mai vakababa, me da mai tosoi keda tu, me da rawa ni vakavinakataka na noda bula. Rogoca dua na italanoa. O se matau vata ga. Na gauna se keba tiko kina na matatimi ni Viti. Qo na gauna ni three in a row ni veiliutaki nei Ratu Kitione Vesikula. Mai Delainabua. Ra keba tiko na timi ni Viti. Sa vovoleka sara tiko ga na gole i Hong Kong, e. Dua na turaga ni Nadroga da kila vinaka, Noa Nadruku. A lako mai sa qai mai, e bo tu na sagana, e. Sa qai nona cakacaka tu, sa mosi sara tiko na nona bo. Eratou davo tu na ni keba. Sa qai lako yani na turaga qo. O Ratu Kitione Vesikula, e. Sa gole yani raici Noa ni davo tu. Vuci tu na yavana. Sa qai tukuna tale tu yani na turaga qo. Ni kua saka ni leqa. Ni davo tu ga, ni vakacegu tu. Kemuni na qai gole ga i Hong Kong. O ratou sa gole na vo ni cauravou kei Ratu qo, ratou sa lai tereni. Sa qai vakasamataka ga mo Noa na vosa e tukuni ya. O cei me davodavo tu ga me qai tukuni tu yani vua ni na lako i Hong Kong. Ratou se wele tu na vo ni cauravou. Sa cici tu e nonoa i nodratou vanua ni tereni mai Veiuto. Sa vuce tu ena cava, sa kacabote tale na bo, e vaka me sa dra tu na yavana. Nona sa cici tu yani, e vaka e laveti koya tale na vosa ya, e. Kena ibalebale kau vakaraitaka tiko, so na vosa e tauvi keda, e rawa ni veisautaka noda destiny. Kena ibalebale da kua ni dau wilika me so e dau vosa vei keda, me vosa ga mai sa da sabaya tu yani. So rawa ni tosoi keda. Raica ya, e? Ko na dua na simple text e lako yani vua na turaga, madrai ni oca. O cakava tu qori e dua na vaka me vaga qo. Qori e dua na bisinisi, e na kauta ga mai vei iko na oca, o na vaga qo, na sega ni dua na betena. A qai veisautaka, sa 300, 400 e dua na siga. Vaka tale ga ya, vaka me reverse psychology tale tu, tukuna na noda vakatavulici o Ratu ya, tukuna vei Noa, ni davo saka tu ga i ke turaga, kemuni ni davo tu ga, o ni na qai gole ga i Hong Kong. Sa lai vakasama o Noa. Ai, o cei beka e davodavo tu vaqo me qai gole i Hong Kong? A mani cici yani, sa sega ni kauwaitaka o koya na kena sa kacabote na bo me yaco ga yani o koya na vu ni tereni. Sega ni a mani lai tomana na nona tereni, gole sara i Hong Kong. Kena vo ra sa tukuna, the rest is history. Qai ratou winitaka sara ga vakavinaka na three in a row na noda matanitu ni Viti. E rua na scenario au solia vei keda. Levu beka na gauna sa da cakava tu e so na ka era vosa beti keda tu, ia so tale ga na vosa era rawa ni tauca tu mai, era rawa ni laveti keda tale ga ki na dua na ivakatagedegede ena vuku ni noda sasagataka tu ga noda bula ena dela ni vuravura oqo. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, Radio Bula Duavata, vo toka vei keda e 3 na miniti me 4 na kaloko. O yau Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi. Kila na cava, dua na ka na noqu marautaka noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Ponipate Bukarau, vakatalega kina vei marama Yanu Senilagakali Biu. Bula vinaka turaga naita, Ravuama Nayacalevu. Mo bula, mo bula kemu. Vinaka na sema tiko mai, nodaru yasayasa, Joe Lesuma, bula vinaka. Mareca Lalagavesi, ni bula vinaka mai Australia. Kerei tiko mai dua na sere mai vei iratou na Serau ni Mataniselala, me nanumi kina o Mere Lalama, Margaret Caginibua, Talitha Raikoti, vakabibi vei marama tau Maca Raiyawa, Go Panthers. Dina, na Penrith Panthers beka qo na nodratou timi, vakanuinui vinaka. Ratu Samu Karua, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka, Eli D, Barnes Vakaloloma, bula vinaka, Box Peter Tuvusa, tau, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko sara, turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa. O ni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Leslie Raiqisa, bula vinaka, Gemol Naituivau, vakanuinui vinaka vei kemu. Vakanuinui vinaka tale ga vei Nina Vunisa mai Ba, vakatalega kina vei Ono Small Vukirafa, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Oi, lai, dua na sere makawa tale qo vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo mai vei iratou na voqa ni Delai Dokidoki. Vakabulabulataki vei keda. Sa iko ga na watiqu kevaka o sa na mani lako. Yalovinaka mo tiko ga, e? Ono Small. Bula mai na koro turaga. Sa solia vua me nona. Ia na utoqu e se nomu qoli ga. So na tadra vakasama, galili au na civa. Me na yaco na gauna se dua na vanua. Mo na nanuma voli kina na yacaqu, isa noqu dia. Oqori ga e so na tadra e veisiga. Na vulagi se noqu isau, keirau mai qasa vata voli. Mai lusi, mai mamau, nona dina volitaka vei au. Noqu gauna na yagoqu, au solia vua me nona. Ia na utoqu e se nomu voli ga. Au solia vua me nona, ia na utoqu e se nomu voli ga. So na tadra vakasama, galili au na civa. Me na yaco na gauna se dua na vanua. Mo na nanuma voli kina na yacaqu, isa noqu dia. Oqori ga e so na tadra e veisiga. Na vulagi se noqu isau, keirau mai qasa vata voli. Mai lusi ka mai maumau, nona dina volitaka vei au. Noqu gauna na yagoqu, au solia vua me nona. Ia na utoqu e se nomu voli ga. Na utoqu e se nomu voli ga. Na utoqu e se nomu voli ga. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Niu dau gadreva lotu oqo meu nomuni. Au kerea mo ciqoma ka taroga noqu kerekere. Vakavatu Malele kina na yalomu vei au Rosi Vula. Au bolea na veika kece i sa lai mataka vila. Kena ikuri ni soli au meu nomu bobula. Kena ikuri ni soli au meu nomu bobula. Totoka na domodratou na matailoaloa totoka, oya na gauna divi, vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Serelaka mada na noqu domoni kemuni. Sivi vei keda na 4 ena 10 na miniti, au kila lelevu sara. Era sa qasetaki sara vei keda, era rawa ni ra sing-along-taka sara tu ga na sere oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mai na maqamaqa ni loma ni tebara, o ratou na turaga kai ya vei keda na Gauna Divi Vocal Group, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 4 ena 10 na miniti, dua na gauna lekaleka mai qo, eda na rogoca tiko yani kina oya na veitukutuku taucoko sara o ni vakauta saka tiko mai, ena qai rogovaki tiko yani ena nodatou sala ni kakaburaki qo, ka vakatalega kina vakauasivi tiko ena wase ni gauna, oya na irogo mai valenisoqo. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli qo, da na rogoca tale mada yani nodatou veinanumi ena sere. Oti ya eda na rogoca e vica na sere, sa da na qai rogoca yani na irogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka nikua. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele. Yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakaloloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Radio Bula Duavata, sivi toka vei keda na 4 ena 15 na miniti. Kevaka ni sa qai sema toka mai, ni sevu beka ni gauna, dua na ka ni mami vakabula tiko yani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vei kemuni na dau vakamuria tu mai na nodatou porokaramu ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka, 3 ki na 7 na kaloko. Keimami se baci vakavinavinaka tale yani vei kemuni ni rawa ni tou mai veisemati tale ena nodatou live ena Facebook page. Qai wasea tu ga yani kevaka e rawa, sa vakavinavinakataki saka tiko yani kina vakalevu na nomuni rawa ni veivuketaka tiko na kena vakatetei tiko yani na nodatou sala ni kakaburaki qo na Radio Bula Duavata. Bula vinaka, Rogoyawa Liga. Dua na sere me nanumi kina na vuvale nei Pate Meki, ka sega ni guilecavi kina vuvale na Rogoyawa family mai Serene, mai Australia. Bula vinaka, bula vinaka. Isa, au nanumi iratou na tavalequ qo, mai na Callan Street, mai Narere. Vakatale kina Rogoyawa family mai Serene, mai Australia. Vinaka saka vakalevu, Liga Rogoyawa, na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Malie, malie, malie Steven Vailea, malo, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Brother Simeli Vosawale, vakanuinui vinaka tiko tu, brother, vinaka na sema tiko mai na Matavidavu. Nuitaki ni muru se tiko beka ga i Valeo, dana tiko dua na itaba i cei, muru sa bulabula vinaka. Nuitaki ni e totoka tiko na veitokani kei na qaravi tavi. Muru cola vina na turaga levu. Vakanuinui vinaka tale ga vei dua na wekaqu qo, Kaicolo Humble, na yacadra ya, volai tiko ga na volamata mai Tamworth, mai New South Wales. Nona sere me ra nanumi tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu marama Yano, io. Kila ni rawa ni inspire taka eso na italanoa nei Ta ena vuku ni nona volitaki roti tiko, sotavi na volitaki roti, bulumakau duri, kei na juice kumquat. Kauta laivi na bula wiwi kei na cholesterol. Welei, stay in Toga, Mike Racumu, bula vinaka, bula vinaka kemu. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Leslie Raiqisa Tinaitorika mai na Yatu Kuka, bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga o Leslie Raiqisa vua na nodra nau e Santa Rosa, o Seri Guto, ni bula vinaka, bula vinaka Seri, mai Santa Rosa ena yakavi vinaka nikua. Sista Laite Saladoka mai Igiladi, mai Peritania qo, ni bula vinaka, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai Sista, kei na nomuni matavuvale, Mr and Mrs Saladoka, kei iratou na gone ena Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni toka tiko na veitokani. Bula vinaka noqu tau, Caroline Wipi, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni nomuni wili niu tiko mai yasana qori. Vakanuinui vinaka, Stephen Vailea, kava time. Ooh, fonu mai Tahine, Toua, Fiji. Ia, ia, vinaka, vinaka, brother Stephen Vailea, for tuning in this afternoon. Valentine Angelov, so, lako vata tu ga na nodatou kacikacivaki vata kei na koya ga ya. Vaqara sede, sa lako tu ga qo na hustle, hustle taucoko tu. Ratou volavola mai, rawa ni o sema mada yani na site qo, kei na veika taucoko. Sega ni ca, vaqara bula taucoko tu, so era cakacaka tu, so na call center lelevu ena veimatanitu mai Aferika. Era tarogi yani, cava dou cakava tiko kina qo? Sa dredre vei keitou na bula, baleta era sa gole ga mo ira na foreigners, era mai kauta keitou taucoko sara na minerals, era lako mada ga me ra mai qoliva tu neitou iqoliqoli, keitou sa vuki kina me keitou sa pirate vakasauri, Keitou sa vuki kina me keitou sa vagataka toka ga neitou computer. Keimami sa lasutaki ira tu yani na qase mai qori mai Amerika me keimami rawata tu ni mai bula, e. Hustle taucoko tiko, me vaka au sa vakaraitaka tu ya. Da dau raica tu ga ni volavola tu ga vaqo na noda veinanumi. So e ciqi tu mai loma. Sa bau rogoca ni rawa ni o win-taka qo, win-taka qo, win-taka qo. Kua ni cudruvi koya, e? Koya cakava tu ga na nona vaqara sede tale tu ga e vuravura qo. Kua ga ni o tacori kina. Qo tale ga dua na italanoa ni coka qo, coka ko Dabea. Ena veitalanoa kamikamica. Qo na cagi ni Delai Yatova. Malo bula. Kevaka o kila ni taucoko tu, tovo ni veiciqomi e gasegase dina. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Isa ko maka na nomu koro dina sara. Vanua sautu ka qai kila vinaka. Au mai vakacala koya, nodaru vakamau. Dou rogoca na yacamu lai vila sa mai mositi au. Isa Vilo, au domoni iko. Kevaka o kila ni taucoko tu, tovo ni veiciqomi e gasegase dina. Vatalia vei au na nomu ivakarau. E rui lekaleka na noda mai sota. Ni veivakacalai lelewa, rogo vosa. Noqu iloloma vei iko mo nanuma. Veivakananumi vei keda rua na veitabagauna. Isa Vilo, au domoni iko. Kevaka o kila ni taucoko tu, tovo ni veiciqomi e gasegase dina. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Totoka na domodratou na turaga yanua ya, Jerry Vakawale Tabua kei ratou na Seniua kei Ucui Naqarawai ni Talo kei Bulou Filo. Ratou mai sema tiko na veivakamarautaki. Qaravi ni dai Radio Bula Duavata e San Francisco. Totoka tu na draki e yasana qo, nuitaki ni vakatalega kina mai yasana qori ena yakavi ni veiqaravi ni dai. Sivi na 4 na 28 na miniti. Okay. Da sa rogoca mada yani na noda irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Au vakavinavinaka vei kemuni na biuta tiko mai na veitukutuku eso me da dau mai bulagoci tiko kina ena veisoqo lelevu e vakayacori tiko vei kedatou ena vanua levu o Mereke. Da na tekivu ena dua oqo, oqo dua na nodratou Platinum Anniversary Gala. Oqo era na gone era vuli oti, na turaga, na marama era vuli oti ena Queen Victoria School, ena vuku ni kena marautaki tiko na yabaki 70 ni koronivuli beka oqo, Platinum Anniversary, Queen Victoria School. Volai toka ga oqo, Celebrate with Us, oqo na ika-27 ni siga ni vula o Me. E a na macawa sara ga mai oqo. Macawa sara ga mai oqo, ena vakayacori tiko kina oya na nodratou Platinum Anniversary Gala. Na tekivutaki tiko na cocktail 5 na kaloko ki na 6 na kaloko. Oti ya, mai na 6 ki na 8 na kaloko, sa na vakayacori tiko kina oya na vakayakavi Enjoy Buffet Spread. Sa dina, oqo e sega ni vica ga na menu, oqo e buffet sara ga. O ratou na gone vuli oti mai Queen Victoria School, eratou vakarautaka sara ga na buffet kana vinaka oqo. Ena vakayacori tiko na soqo oqo, na nodratou anniversary gala oqo, ena DoubleTree by Hilton, 2001 West Way, Sacramento, California, 95815. DoubleTree by Hilton, 2001 West Way, Sacramento, California, 95815. Na isulusulu ratou gadreva mai na gone vuli mai vale ni turaga me da dara yani, oya na Grand Ball Attire. Na isulusulu sara ga o dau gole kina na ball, koya mo na dara yani. Grand Ball Attire. Ena veivakamarautaki tale tu ga kina na bogi ni siga oya o ratou na matailawalawa ni Josateki Wainiqolo, na Voqa kei Munia, vakatalega kina vei ratou na matailawalawa ni Seru Vatuwaqa and Friends. Na tikiti e tau 150 na dola. Rawa ni o na veitaratara vei ratou na turaga oqo ena vuku ni nomuni tikiti. Taniela Tokailagi, naba ni talevoni 206-326-8867. Se o Lepanoni Vute, 707-548-8607, se vei Setareki Tikosaya. Naba ni talevoni, nodra naba ni talevoni qo, 916-271-0114. Ena nodratou soqo na gone vuli oti ena Queen Victoria School, na nodratou Platinum Anniversary Gala. Au vakaraitaka tiko ni 150 na dola, buffet, na kakana, ratou gadreva mo dara sara ga ena nomu isulu rakorako taudua. Na Grand Ball Attire, na vakayacori tiko na DoubleTree by Hilton. Cocktail tekivu na 5 ki na 6, 6 ki na 8 na vakayakavi. Sa na qai qusi floor tu yani ena domo ni vakatagi totoka mai vei Josateki Wainiqolo kei Seru Vatuwaqa, 150 na dola. Oya na tikiti e vakarautaki tiko kina ka dodonu eda na gole taucoko yani kina, keda eda sema ki na vuvale levu mai vuli ni turaga. Ena siga oya, na macawa sara ga mai qo na ika-27 ni siga. Ni datou tiko ga ena vuku ni vakasama ni soqo mai Sacramento. E dua tale qo, qo na Siga Vakarauwai sara ga qo, nodratou gunu sede na Dua Band. Dua Band na vakayacori tiko ena Duavata Club, 5284 Fruitridge Road, Sacramento, 95820. Duavata. Da kila taucoko na Duavata Club, da vakavinavinaka vei iratou na ratu lelevu, ratou veiliutaki tiko na Duavata Club ni rawa ni da lai sota yani ena vuku ni nodratou soqo vinaka oqo. Oya nodratou gunu sede na Dua Band, ka ratou na lagasere tiko vei keda. Rogoca ga na kena italanoa, ena dolava tiko na gunu sede oqo ratou na gone yalewa vuli oti ena Adi Cakobau School, eratou na qai lai sogosogo tale ga ena bogi ni siga oya. Ka 20 ni siga ni vula o Me, makataka toka na tiki ni siga oya, na Siga Vakarauwai sara ga oqo, 8 na kaloko ki na vo e 1 na miniti me 12 na kaloko ena bogi levu. Kari pack, volitaki tale tu ga kina, 20 wale ga na dola. E rawa ni o ni Zelle rawataka ga oqo na nomuni sede ni gunu sede, se na nomuni isau beka ni kari pack, 20 na dola, vei Ei na Ulutegu. Naba ni talevoni 916-906-3571. Ia, e dua tale na soqo meda na namaki tiko kina. Io, na ke vuku tiko ga ni kena na marautaki tiko oya na, mai na noda vanua lomani o Viti, oya na siga da dau vakananuma kina na gone turaga na italai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna, ratou na gone vuli oti tale ga e Ratu Sukuna Memorial School e Mereke, eratou biuta vata tale tiko ga e dua na program mera nanumi saka kina na gone turaga talai sa bale. Oya na siga Vakarauwai, na macawa saka tale ga mai qo na ika-27 ni siga ni vula o Me, ena vakayacori ena veimama ni 10 na kaloko ena mataka, ena olo ni valenilotu mai Ravaele, Saint Raphael. Saint Raphael FUMC Hall. Na noda MC kina na soqo oya sa na qai kauti keda tu yani vakamalua i Feremi Dakunikuila. Ena tekivutaki tu ga na kena lagati na nodatou national anthem, dua na veiwasei, na vosa ni Kalou e loma ya. Sa da na qai talanoa tu yani ena vuku ni noda annual general talanoa session. Oti ya tou sa na qai soli vakabure na vuli oti, soli vakabure, vakatale ga kina na, oi, bure cava soti Ratu Sukuna, ia, Seatura, Uluiqalau, ratou na house taucoko ya, e. Oti ya sa na qai dua na vosa ni vakavinavinaka, masu, na masulaki tale ga kina na isolisoli baleta ni oti ya, noda soqo dau vinaka, dau lai vakaciriloloma tale tu, baleta me dau caka ga kina e rua na ka. Ke sega ni caka kina na taura tale kei na saumi yaqona, ia me sa vala ga kina, vala kana. Ni na oti na masu, sa da na qai kana vata, talanoa tu, na qai vakayacori tale ga kina bring and buy. Ena vuku ni soqo, ena vuku ni nodra vakananumi na gone turaga talai sa bale, eratou biuta vata tiko na RSVO USA. Ena vakayacori tiko ena ika-27 ni siga ni vula o Me. Oya ena macawa tale ga mai qo, veimama ni 10 na mataka, ena olo ni valenilotu mai Saint Raphael. Na kena iotioti vei keda ena wase ni gauna oqo, oya na ika-20 ni Me, siga Vakarauwai tale ga oqo. Qo vei keitou ena East Bay. Qo na veisureti raraba vei keda taucoko sara, na vei counties taucoko, oya o na Bay Area qo. Ena, mai na 5 na kaloko ki na 11 na kaloko ena bogi. Ena vakayacori tale tiko ga kina na nodratou sasaga na Bula Bay Family, na Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party. Ena, e 50 na dola nomu icurucuru. Ia sa okati taucoko tiko kina nomu na lai vakarogoci Josateki Wainiqolo kei ratou na Voqa kei Munia, vakatale ga kina vei Yanu Tiutiu Lomani. Vakatale ga kina nomuni vakayakavi, kemuni vakayakavi, karitoa, vuaka vavi, chop suey, vata kei na chicken palau, chop suey beef, chicken palau, 50 na dola, se sauma rawa oqo. Qai raica tiko dua na veitalanoa, e dua na poster, sa vosa sara tiko ga e vica na tikite, Zelle rawa oqo vei Peter Isaac, naba ni talevoni, 498-637-3284. 498-637-3284. Ena vakayacori tiko na soqo oqo na Sapphire Banquet Hall, 24989 Santa Clara Street, California, 94544. Ia na veitukutuku eda mai rogoca tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Oqo e vakayacori taucoko tiko ga mai na koro turaga, dre sobu mai vaqo ena Bay Area. Tou dabe tiko na yakavi vinaka nikua, tou sa qai vakasama tu. I vei beka meu na lako kina? Vaqo na wekaqu. Na ratou sasagataka kece tiko na veitokoni, e. Kevaka o tiko ena East Bay, o sureti mai vei iratou na dua, gole ga kina dua, baleta sega ni rawa ni ko na be at two places at the same time, e veiyawaki, e. Sauma rawa ga na tikiti sa dua oqo, vakauta nomu sede sa na ya. Se kevaka o tiko mai Sacramento, qai vakasisia mai na nomu cau. Baleta ni keda friends taucoko tu ga oqo, donu meda veinanumi tu ga ena veisasaga taucoko e vakayacori tu ena gauna oqo, ena nodatou state levu oqo e California. Sa vakavinavinakataki tiko na vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ya na irogo mai valenisoqo vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka talatala James Suiqa tavale, vinaka na sema tiko mai Australia ena yakavi vinaka nikua. Lela Nasovi mai San Jose, Vili Niu Carubi tu qo. Vakavinavinakataki tiko na veitokani. Vakatale kina vei Liga Rogo ya, o vakaraitaki tiko kina. Vakaraitaki tale tiko ga mai me ratou nanumi tiko ga na ganequ, taciqu mai Narere. Bula vinaka Jope, isa, o Jerry, o Mistress Makereta, vakatale kina vei o Makereta vata kei Mistress Francis, e? Kei Simax Rogo ya mai Niusiladi, vakananumi vinaka tu yani vei kemuni, o Liga Rogo Yawa. Isa, dou rogo sa loma vakabibi tu yani vei kemudou. Nuitaki ni totoka tu na veitokani ena vuku ni veisemati ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Stephen Vailea, kerea tiko mai na sere Paseka. Vakanuinui vinaka, brother Stephen, don't worry, we'll play it for you. Rusiate Ratukana, dua na sere gospel song. Kerei tiko mai me ratou nanumi kina na talai ni Kalou, ratou lesu mai South Korea. Vinaka saka vakalevu na veiqaravi mai na ceva ki Korea. Mai na Bula Place e Waiyavi mai Lautoka, kua ni leqa, oti qo na qai vakatagitaki yani e dua na sere, Rusiate Ratukana ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Caroline Wipi, sere tarava me nanumi tale tiko kina Fiji Finest, Amanda Newton Amanda, sa dina. Aquila Tabualevu, mu bula, bula vinaka, vinaka na sema tiko mai. Vakatana kina vei iratou na mata ilawalawa, eratou vakaraitaka tiko mai na nodratou sema tiko mai na yakavi vinaka edaidai. Dou bula vinaka na gangs mai Yasayasa. Au sa na dua mada vei keda na sere me ratou nanumi kina o ratou na talai ni Kalou, o ratou lesu tiko mai na ceva kei Korea, me vaka na kerekere e gole tiko mai, mai vei Rusiate Ratukana mai na Bula Place, oya mai Waiyavi e Lautoka, ena yakavi vinaka edaidai. Qo na voqa ni Delai Dokidoki Gospel, na bula qo, e? Noda taucoko na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Bula qo, au sa na waraka tiko ga. Na cava meu rogoca kina na kaci mai kea. Meu tauca na vua ni noqu ivalavala. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti Isu ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. lesu tale mai, me tomani nodaru veikilai. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, mala ude tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, mala ude tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Na matailolo na kabani mai Sydney mai Australia, rogo tiko na domo i Ray Vugawai, Joe Chang kei George Nai, Tui na Saqalau. Ratou na joka ni live Fijian music mai Sydney. Ena dua na gauna vakamota ni ratou se qiqo wavoki tu beka ga qo ena so na soqo lelevu mai Sydney. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na tolu, kei kemudou taucoko sara na lewe ni matailawalawa na kabani mai Sydney, e Australia. Vo toka vei keda e 8 miniti me 5 na kaloko. Qo e dua ga na itukutuku vei keda na dau vakau lori, dau draiva. O ni na raica na, kevaka o na biubiu mai Sacramento, mo gole mai, mo kaya mada mo gole mai na city levu o San Francisco. Kevaka o na muri mai vei se i vei, o na sotava e dua na wavu ena toll tei kemuni. O na sauma e 8 na dola. Kevaka o na muri mai vaka mo lako mai Berkeley, Richmond, siro mai ya, lako mai Sacramento, o gole mai na Bay Bridge, drau sota kea, o na sauma na toll. Kevaka o via takoso mai na 37, se o muri mai vaka i Sonoma, o qai sagai iko mai vaqo na city, o na mai sauma na toll ena wavu ya, na Golden Gate, e. Se kevaka o lako mai na Dumbarton se na San Mateo Bridge, o na tagavi tiko ya, ratou sa qai vakaraica tiko e dua na gaunisala cava beka me keitou na saga me keitou na toll taki ira kina na veiwekani era lako tiko mai na Sonoma County, era dau muria ga mai na 37, era cabe cake vaqo e Sacramento, e. Baleta ni ra, kevaka o na muria mai na Highway 37 o tukuni tiko qo, o na calata na toll plaza ya mai Vallejo. Ia, dua na itukutuku sa toka qo. E sa na dua na gauna lekaleka mai oqo, sa na toll taki na 37. Na Highway 37, connect-taka na Marin County me gole yani vaya i Vallejo. 21 na maile na stretch ya, ka ratou vakaraitaka na California Transportation Commission. Na vuna me sa na saumi kina na toll qo, ratou sa cakava tiko na kena, ratou sa vakarau vakavinakataka qo me vakarabailevutaki, ka vakatalega kina e dua na 10 mile stretch mai na Mare Island, me yaco mai e dua tale na vanua lailai loma ya, ka ratou tukuna ni Highway 37 ya, ratou sa vinakata me sa vakarabailevutaki baleta e so era kiu tu mai kea, rawa ni taura sara tu ga e dua veimama na aua na mataka lailai vakatalega kina na yakavi na nodra saga me ra lesu tiko i vale. Au qai vakawilika toka qo, sa vaqo, kemudou, ke bale ni o draiva wavoki tu ena Bay Area qo, sa vola ga o Ben Sokini, nodra vola ga mai ya, sa vola tale ga yani o turaga levu mai Qamea. Sa sega sara ga ni dua e dro rawa ena vuku ni vakasama qo. Vei kemuni na draiva, na draiva tiko na gauna qo. Ia ratou tukuna, vakaraitaka sara ga na nodatou iliuliu levu i California, Gavin Newsom, na vuna qo. Highway 37, 21 mile commuter route, linking Marin County to Vallejo, is now set to become the Bay Area's newest toll road. CTC, o ratou sa laviligataka sara ga me sa saumi. Baleta me rawa ni saumi kina, oya na kena vakarabailevutaki, oya the section of the highway. The authorization also opens the door to continue tolling the road to help pay for a long-term project to rebuild the highway on elevated causeway. Ena vuku ni kena sa tosotaki tiko na ivakarau ni noda waitui, e. Ka tukuni ni ko vakaraitaka tiko mai na Sears Point ki na Mayor Island, e propose taki tiko na 10 miles me vakarabailevutaki na stretch ya. Ka dua tale ga na ka ga e vinaka kina na koya na nodatou, ko ratou lako kina na carpool, e sega ni tolotaki na carpool lane, o ratou na tukuna me ratou le rua ga lako cake. Sa na sega ni tolotaki tiko ya. Io, sa qai vakawilika tiko i ra, kevaka ena bera sara, ena qai lai tekivu na tolo qo ena 2027. Io, sa tukuna rawa yani qo vei kemuni, kevaka o dau gole tiko yani na Marin County mo lai cakacaka i Vallejo, o rawa ni o step taka tiko na gauna qo. Se sega sara tu ga ni saumi tiko na gauna qo, oya na tolo ya, 8 na dola. O ratou sa vakaraitaka qo, o ratou na tabana ni gaunisala i California, ena dua na gauna lekaleka mai qo, sa na tolotaki oya na stretch ya, na 21 miles ya, na Highway 37, ena veitalanoa. Au dreta mai qo na Marin Independent Journal. Au vakabauta ni lelevu sara vei keda na iTaukei da dau toka ga mai Vallejo, dau gole mai vaqo i na Sonoma County, Santa Rosa, Sebastopol, da mai soqo kina, e. Ia, sa na vakarautaka tale tiko ga e dua tale na extra 8 dollar ena veigauna taucoko sara o sa na muria tiko mai kina na Highway 37. Vo e 3 na miniti me 5 na kaloko. Sa voleka ga qo meda na veitalanoa yani vata kei noda qasenivuli, Paula Qereti. Kevaka e dua tu beka na nomuni taro, dua beka na vosa o rogoca, o gadreva mo kila na kena ibalebale, se o via taroga dua na iwalewale ni veika beka eda kilai tani kina na iTaukei, se o vinakata mo tarogi qasenivuli Paula mada ga, se o via tukuna e dua na ka me baleta na noda Viti, e? Na noda porokaramu. Sa vakarau da na rogoca yani ena dua na gauna lekaleka mai qo. Au vakabula tiko vei tinai TJ, bula vinaka, bula vinaka tinai TJ, mo bula, vinaka vakalevu na sema tiko mai LA. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei Rajen Darshan. Thank you, sir, for tuning in this afternoon. Malala Gavesi. Stephen Vailea, I hope, bro, that you've enjoyed the Paseka song this afternoon. Thank you very much for tuning in from Portland in Oregon. Malo, malo, malo. Brother Josephat Suluaqalo mai Mill Valley, vinaka kemu na sema tiko mai. Na Matayavi Davu, Lemeki Nainima, mai na 236 Sukanaivalu Road mai Lautoka. Ni sa bula vinaka noqu weka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Nuitaki ni set tiko na veitokani ena nodatou sala ni kakaburaki na Radio Bula Duavata. Au kauti keda mada ga ena veitukutuku e semati kina na tiki ni siga vinaka nikua, na ika18 ni siga ni vula o Me, ena 2009. Dua na mata ilawalawa, tiki ni siga vinaka nikua, na 2009, oya ratou na Tamil Tigers. Oya mai na matanitu mai Sri Lanka, e? Ko na yanuyanu ko ciri tiko e Idia, o ratou na wekada mai Sri Lanka. Mai Sri Lanka na kena koro turaga, mai Dhaka, mai Colombo, e veisoti na city lelevu kea. Eratou basika tu kina na mata ilawalawa oqo na Tamil Tigers, eratou dua tu na terrorist group, e. Vakasamataka e 26 na yabaki na nodratou veivala toka mai vata kei iratou na matanitu mai Sri Lanka, era na mataivalu, eratou vakasasataki eratou ilavo ni veikau, na veivanua taucoko. Nikua, eratou liberate kina, e oti vakadua nikua na nodratou organization e boko sara ga vakadua nikua. E vaqeavutaki vakadua. Oya na Tamil Tigers, ena tiki ni siga ni vinaka nikua na 2009. Oya sa mai vakacavara tale ga kina. Oya na 26 na yabaki ni civil war mai na matanitu o Sri Lanka. Isa, e. So na ivalu vaya e yaco tu ga ena dua ga na matanitu, rua ga na faction, ra veivalataka tu ga so ga na veika era nanuma, ra kau tani kina vakalevu o ratou na, e tukuni ni drau vakadrau na udolu e kau laivi na nodra bula. Oya ena vuku ni nodra veilaicavi tu ya na 26 na yabaki era veivanua wavoki tu ena vanua levu o Sri Lanka. Ia, nikua sa mai vaqeavutaki kina vakadua. Sogo vakadua na, sega tale ni qai cadra mai, kevaka o rogoca mai na 2009 yaco mai qo. Ratou sa yali polea sara tu ga na terrorist group ya, na Tamil Tigers. Bula vinaka sa ni taufaga, bro. Ratou na Vivili Tigers tale ga qo, ratou mai no. Wailei, wailei, wailei. Ia, ni ratou na Vivili Tigers, e. Bula vinaka, brother Lole. Vinaka na sema tiko i Sacramento ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani. Wailei, sa dua mada ga na sere qo me vakacaribataka tu mada so na yalo ena yakavi vinaka nikua. O ratou na gonevuli, o ratou vakarautaki tiko mai Lautoka. Namaki qasenivuli Paula Qereti ena dua na gauna lekaleka mai oqo. sereki au. I Rama, na noqu itokani. Au vesuki ena lomaca. Kirimaiti au mai vuravura. Tauvuvu mo bau sereki au. Au na dredre dina tu na marau. Meu sereki mai na qauivau. Marau kei ira noqu itokani. Noqu sala sa buto vei au. Tauvuvu, kerea noqu galala. Sa buto vei au na sala tu. E ravaki au na wekaqu. Au dusi na ka yaga niu ca. Au na dredre dina tu meu marau. Meu sereki mai na qauivau. Marau kei ira noqu itokani. Noqu sala sa buto vei au. Tauvuvu, kerea noqu galala. Sa buto vei au na sala tu. E ravaki au na wekaqu. Au dusi na ka yaga niu ca. Au dusi na ka yaga niu ca. Au dusi na ka yaga niu ca. Io, sa dina sara sa gole o Naita, e sa qai o Naita, e sa kerekere tale tu ga mo ni na qai lai lesu tale mai. Manasa Vatuloka, eratou na matailoilo totoka ena mai na maqamaqa ena loma ni tebara. Dou sa bula vinaka na turaga marama kai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 5 ena 13 na miniti ni sa rai tu ga mai qori, ni sa na raici keirau tu na veiwekani qo, ni keirau sa raici kemuni saka tale tu ga yani. Sa noda veitalanoa tale na yakavi ni Siga Lotulevu edaidai, na noda Viti. Na da vakavinavinaka ni ra sa bulabula vinaka tiko na noda qasenivuli. Totoka vakaoti na roka ni nodra sote ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka turaga qasenivuli. Bula vinaka, sa malo turaga tau. Au vakavinavinaka ni rawa ni o ni solia tale nomuni gauna ena yakavi vinaka nikua me datou na baci mai veitalanoa tale. Macawa sa oti tou veitalanoataki tiko na nodra yaco mai na qirimiti, au sa qai mai vakadeitaka na nomuni veitalanoa. Na nodra mai kuaratinitaki tu e dua na iyaloyalo yavala lailai a vakaraitaki toka ena volamata. A talanoa tiko kina e dua na italatala, nodra lako sara ga mai Waitovu. Era sa mai wili tu kina, me ra mai nodra vasu tu na gone turaga na Tui Wai beka, kevaka e donu na iyaloyalo au a sarava ya. Io. Ia kena ibalebale vakadeitaka ga na veitalanoa ni vakaraitaka, era gole mai Levuka, sa mai vakacavari vakavinaka sara o nodra soqo. Va na siga na kena vakamuri tiko mai na noda vanua lomani o Viti, lai tini ena dua na lotu ni veivakasavasavataki, veivakaduavatataki beka. Ia vakayacori tiko ena na FMF, na Dome, ena koro ni qito mai Laucala. Ia, sa mai cava tale ga i kea, dina ni sa qai mai levu tiko na kena veitalanoa na gauna oqo, daru a sa bulagoci ira vata sara tiko ga yani ena vuku ni vakasama ya. Ia sa mua tale ga na vakasama ena macawa da sa lako tiko yani kina oqo, oya vua na gone turaga na italai sa bale. Au kila ni o kemuni, o ni kila vinaka sara na kedra italanoa na turaga oqo me yacova sara na nodra vodo na waqa na Acadia, nodra qai laki bale mate kina ena loma ni waqa oya. Au rogoca dua na vakaulika kena italanoa, tukuni ni a ra sa nanuma me ra sa viritaki wai me vaka na kena ivakarau, e. Sa qai tu na nodra marama o Lady Liku, sa qai lai vakadarama vei ira na nodra metali. Era sa qai kila kina o dua na turaga levu sara ga mai na vanua o Viti qo. Era mani, e sa mani, e vakatoka vaya na kena italanoa. Ia na yakavi vinaka nikua, au kaya tale tiko ga ni sa tu tale tu ga qo na porokaramu ena vakamuri, ena laki tavoci mai na yanuyanu vakaturaga o Bau, kila ni sa salamuria tale tiko ga na Bose Levu Vakaturaga vakayacori toka kina. Oya na kena nodra vakananumi tale ni oti toka e vica na yabaki na kena sa mai sega tu ni ra veivakananumi tu yani, dina ga ni ra vakananumi tu ga yani na turaga oqo ena veivanua me vakataki Mereke, dau vakayacori tu ga kina na Ratu Sukuna Day celebration, kei na veimatanitu tale eso mai Viti. Sa sega mada ga ni vakayacori kina, se marautaki kina na kena holiday. Ia, sa dua tale na cagi ni veisau oqo ena yakavi vinaka nikua. Na gadreva mada ga na nomuni vakadidike, o ni tekivuna mada ga na nomuni na talanoataka mada na turaga oqo. O na nomuni gole mai, ni qai mai rogoca na kedra italanoa ni vakadikeva na turaga oqo Ratu Sir Lala Sukuna. Au kila ni so na ka vuni tale ga o ni na rawa ni kila me baleti ira, keimami se bera ni kila tiko ena yakavi vinaka nikua, qasenivuli. Na vakalevu. Io. E dina tiko, so beka na itukutuku e sega ni kilai levu, e. Dua matai na ga ni noqu rogoca na yaca i Ratu Sukuna, noqu na gauna se qasenivuli kina mai Ratu Kadavulevu. Ena levu sara na yabaki sa oti. Niu dau lako mai Suva, se lesu tale i Lodoni, au dau raica tiko na koronivuli se qai ka vou sara ga na koronivuli e kena ivakananumi mai na ikatolu. Au qai tekivu vakavure vakasama vei au. Io, na gauna ya au se qai tekivu vulica kina na itukutuku makawa kei Viti, au wilika dua na ivola, o ni na kila beka, na History of Fiji, e vola o Miss Derek, Ronald Derek, na turaga, o koya vakayacani vua na koronivuli na Derek mai Samabula. Samabula, io. Na tiko nikua ena FNU. Io, ka ga ni rarawa, itukutuku makawa qo, e wananavu, e totoka vakaoti na nona soqona na itukutuku makawa. Ia, e yala ga na Vakarau Aquila. Vakarau Aquila me vaka da kila ya na 1874. Sa oti qori na gauna ya sega ni dua na ivola vinaka ni tukutuku makawa kei Viti. Oti ya sa qai nanuma tiko dua na matakomiti na gauna se bula kina na turaga na Tui Nayau, e Prime Minister ni noda vanua, a qai lesi o koya e dua na komiti me veivosakitaka na kena vola e dua na tukutuku ni bula ni turaga na Talai Sabale. A qai mani volai, e vakadikeva dua na turaga ni Australia, o Derek Scarr. Vola e rua na ivola. E dua e soqoni kina na veivolavolai ni turaga, o Ratu Sukuna, na kena ikarua na itukutuku ni nona bula. Ia, e vola ruarua, sa tabaki oti, sa volitaki tiko, au kila se kevaka o vaqara tiko ena veilawa, ena rawa ni kune, rawa ni vola e dua, kevaka se bera ni dua na nomu lavelave ni vola qori. Tukutuku ni bula i Ratu Sukuna, me vaka vola o Derek Scarr, tabaki beka mai Australia, ena ANU, na Australian National University. Ia, se, o, vosoti au, de vaka ma, via cala beka qori. Oqori na kabani ni tabaivola na Macmillan, e tabaka na ivola qori. Ia, qori na, o qai wilika kina e levu na itukutuku makawa. Ia, sa lakolako, na gauna au sa tekivu vakadidike na noqu tabana ni vakadidike, na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti. Au qai, yabaki 1988, se qai tekivu kina, au qai rogoca tiko kina ni, au qai vakasamataka tiko, wailei, 1988, qori sa yabaki 100 kina nona sucu na turaga qo. Qai sega ni dua e vakananuma tiko. Sega ni dua na kena ivakananumi ni nona sucu. Au qai kacivaka ena retio, na neitou gauna ena retio, na noda vosa, sa qai vaka me kilai tiko. Ia e vakavure vakasama tale ga vei au, ena gauna ya, meu vakadikeva, se vu mai vei, matai se turaga sara mada ni vei, mai, da kila ni turaga ni Bau, ia na kena kawa, ia tiko na ivola, e vola o Derek Scarr, e so na ka me baleti koya. Sa macala ga ni nona turaga itubutubu, o Ratu Jone Madrai Wiwi, nona gauna Roko Tui Ra kina, mai Nanukuloa. Qai tamai Ratu Jone Madrai Wiwi, o Ratu Mara Kapaiwai. Na turaga rau veitacini kei Ratu Cakobau, rau dau veiqatitaka na itutu beka vakavunivalu mai Bau. Sa dina. Ia, ia. E qai tini na veiqati qo na nona vesuki Ratu Mara, e oti ga na ivalu mai Kaba. Ia. Qai veidroyaki tiko Ratu Mara Kapaiwai, qai vesuki, nona vesuki, qai via vakaraitaka o Ratu Cakobau ni sa lotu, sa ia vakataka na kena veilewai ena itovo vakavalagi. Ia, me vaka na itovo tale ga vakavalagi, ni dua e sugu vanua se via sugu vakavanua, sa lewa me vakamatei se me kuna. Qai yaco kina na veikuna ena loma ni koro vakaturaga mai Bau, ena yabaki 1860 vakacaca, au sa guilecava sara ga na kena yabaki. Io, qai so era nanuma tiko ni dua, e rawa ni dina qo ni o tamai Ratu Sukuna e vakayacani ena kanakana ca ni madrai vei Ratu Mara, ko yacana kina o Madrai Wiwi. Ena siga sa na vakarau, me na vakarau kuna kina, e wiwi vua na madrai, qori sega ni madrai ni valagi, na madrai ni Viti. E dua na vakasama, e rawa ni dina qori, baleta dua na itovo ni vakatokayaca qori. Io. E so tale era nanuma tiko, ena gauna ya, so tale beka era nanuma tiko nikua, ni yacana o Sukuna, baleta me vakananumi na nona sa kuna na tukana. Ia, na noqu vakadidike ni yaca ni na vakatokayaca, au qai kila kina ni sega ni rawa ni dina. Baleta ni e dina ni yaca e dau vakananumi dua na ka. Ia, e sega ni dau, e sega ni macala se kau mai vei na su. Kevaka e vakananumi kina na kuna, e a na qai yacana beka na kuna mai Bau. Sega ni rawa ni yacana na su kuna. Sega ni veisautaka na sa kuna me sa kuna, na sa tale ga e sega ni dau vakayagataki ena vakatokayaca, e. Kevaka e bale na tukaqu, ena rawa ni yacaqu, yacaqu ai au bale mai Lakeba, se bale mai Bau, se bale mai vei na vanua e bale kina. Ia na sega ni yacana, na sega ni yacaqu o sa bale. Qai sega ni rawa ni veisau na sa kuna me su kuna. O qai vakasamataka, cava beka qo? Oti ya qai lako tiko noqu wilivola, e vu mai vei na vosa qo na sukuna. E lako tiko noqu wilivola, au qai wilika e dua na italanoa ni dua vei ratou na italatala ratou vakacaba e lotu mai Viwa. Qo o Misi Kalivati. Misi Kalivati e vodo waqa tiko, talanoataka tiko e dua na nona ivola ni veisiga ena 18 40 vakacaca. Qai rau veitalanoa kei na Vunivalu na gauna ya, o Tanoa vata kei Cakobau, sega. O Cakobau sa, o Tanoa sa viavia malumalumu tiko na gauna ya, sa kaukaua tiko ga mai o Cakobau. Sa qai, o rau na veitamani ya, sa qai lako tiko na veivosaki vei, qai taroga tiko o na italatala vua na turaga ni Vunivalu. Ka gauna cava beka o ni nanuma tiko ni sa na rawa ni lotu kina o Bau? Qai vaqo na nona isau, baleta ya na gauna ya se sega ni via lotu kina. Qai na isau vaqo, au vakabauta rau sa na mate tale beka o Jone, Jone, sa guilecava beka na yacana, vakabauta na yacana o Jone. Na ulu, qo na ulumatua i na italatala, Kalivati. Vata kei Sukuna, qai cavuta tiko na Sukuna. Rau sa na mate ruarua, qai rawa ni lotu o Bau. Noqu nanuma ya na ka e tukuna tiko o Cakobau vua na italatala, qai vola sara ga na italatala. Ia au sa qai kila kina ni dua na ulumatua i Cakobau, na yacana o Sukuna. Qo e sega ni kilai levu. Na vu ni kena sega ni kilai levu, baleta ni se cauravou sa mate. Mate ga ni se cauravou, e sega ni vakawati, sega ni vakaluveni, e? Ia, na nona ulumatua dina qo, na yacana o Sukuna. Ia kau mai vei na yacana o Sukuna, nanuma tiko, o keda dau vakayacana na luveda ena dua na ka levu e yaco, e? Vakabibi ke yaco na cagilaba. Ena qai dua na luveda na yacana o Cagilaba. Se kevaka e luvu na koro, na qai yacana o Luvu na Koro, se cava, e? Kei na gone ni veivaluvaluti, kevaka e vakavuai o Bau, sa na yaca i luvequ o Lalakobau. Se Lalakoverata, kevaka sa vakalalai o Verata. E dau vakananumi ni dua na ka levu e yaco. Sa qai vakasamataka qo, ia cava na Sukuna? Na Sukuna e dua na mataqali waqa ni valagi. Kena vakaperitania na schooner. E vu mai na vosa vakaHoladi, era dau taya e liu na kai Holadi. Oti qai dewa i Peritania na kena, na itata ni waqa qo, e waqa vakalaca. Laca, sega ni vakababa sara, vakataciki. Laca vakatiti, taciki. Vaka viavia vaka na iota. Io. Na waqa qo dau waqa taleitaki ni veisokoyaki ena gauna ya. Koya ga au nanuma kina, e dina ni sega ni tu sara ga vakaivola na kena matailalai. Ni a vakayacani o Sukuna qo, na luve i Cakobau, ena kena yaco yani i Bau e dua na sukuna vou ni nei tamana na turaga itubutubu, na Sukuna. Ya na vu ni na vaka e dua na gone e sucu ni yaco mai na Walesi, sa na yacana o Walesi. Vaya na noda vakananuma na ka vovou e yaco mai. Ya na Sukuna qo na vakayacani kina na kena yaco i Bau e dua na sukuna. De dua na nona na turaga na Vunivalu, e sega ni macala. Baleta na gauna ya era dau ta sukuna na kai valagi kei na kai loma mai Levuka, mai vakabibi mai Vagadaci. O ratou na Simpson, na Whippy, o ratou dau ta sukuna na gauna ya, o ratou qai dau volitaka vei ira na turaga era rawa ni volia. Era volia beka, qai vakananumi kina o Sukuna na luve i Cakobau, qai vakayacani vua na luve i Ratu Jone Madraiwiwi, me yacana o Ratu Sukuna. Kena ibalebale e sega ni vakayacani na nona sa kuna na tukana, e vakayacani ga vei tukana, na yacana o Sukuna, koya e ka rawarawa ni sa se cauravou sa mate. Ya na imatai ni ka au na via tukuna me baleta na turaga sa mate. Sa dina. Ke bale na yaca e lavetaki mai ena dua na waqa ya, na Sukuna. Na Sukuna, dina. Io. E sega ni macala tale ga na ikarua ni yacana, dau tukuni tiko na ikarua ni yacana o Vanayaliyali, e? E Vanayaliyali. E Vanayaliyali. Na Vana, macala ga ni Vana ni waqa, e cava e tukuni tiko na Vanayaliyali, na kena vakasama au sa rogoca, au via vakabauta tale ga, e vakananumi kina na veidroyaki nei tukana, o Ratu Mara Kapaiwai. Io, ni nona veidroyaki, qai dua na gauna balavu tiko kina mai Kadavu. Na nona waqa mada ga se tiko mai Kadavu. E bulu tiko mai na, e dua na vanua mai Kadavu, au sa guilecava vei. Ia, dua na gauna balavu tiko mai levu. Ia, ni ratou dau vaqarai koya tiko, ratou na talai mai Bau me ratou vaqarai koya, qai dau yali vakatotolo na nona ivana. Baleta ni turaga dau soko. Ya na ibalebale ni vana yaliyali. Ni sa lakolako, sa qai nanuma tiko, sa rauta mada ga na veidroyaki i loma ni yaloka. Au sa lako mada lai kere, au sa na lai kere, meu kerekere meu vakarorogo vua na turaga na Tui Levuka. Sa qai lako i Levuka, marau tiko mai, vavinaka mai Levuka. Io, se sega ga ni donu vua na turaga na Vunivalu, sa qai veiliutaki koya me vaka au sa talanoataka oti. Sa dina, vinaka sara vakalevu na veivakararamataki tiko qasenivuli, sa da bau mai kila toka so na veitalanoa me baleta na turaga na Talai sa bale. Ena yakavi vinaka nikua, ia, na kena soqo sa baci vakarau mai tekivutaki tale qo. Vaka da sa kila levu tu. E so tale na kena itukutuku ni se bera ni daru na ladeva na ikarua ni wasewase ni nodaru veitalanoa, ena kena sevuti tiko na ivola kei Suva. Vinaka, io. Ena bogi, e? Na vakalevu, io. Na ka ga au rawa ni kuria beka, ni o Ratu Sukuna e sega ni vuli ena koronivuli iTaukei me vaka e lelevu nanuma tiko, na nona imatai ena vosa vakaviti, e vulica ga mai vale vei tamana kei ratou na wekana. Ia, na koronivuli e lako kina, e sega ni lako dua na koronivuli, dau nona qasenivuli, e dua na turaga ni Idia. Vakavulici koya na vosa vakavalagi, koya na dua na vuna, e baleta ni dua ga na nona qasenivuli, o koya e vuli yadudua. E sega ni lako na koronivuli. Ke a vuli na koronivuli iTaukei, ke a berabera nona vulica beka na vosa vakavalagi. Ia na, e vuli ga vua dua na turaga ni Idia mai Rakiraki beka. Se vuli ka Rakiraki. Oti ya, sa qai me vaka de kila sa lai vuli i Niusiladi, i Wanganui. Gauna ga ni valu, eda kila tale ga na matai ni valu levu, sa lai vakaitavi ena noda mataivalu e gole i Urope. O vosota, cala vakalailai qori, cala qori na Roko Tui Kivu, au nanuma tiko. French Foreign Legion, e lai vuli i Oxford, io, nona vuli mai Oxford, sa qai kacabote kina na, sa bola na mua. Sa tekivu na imatai ni valu levu, sa qai bola me curu na mataivalu ni Peritania, qai sega ni vakadonui. Baleta na roka ni yagona. Sa da kila tiko qori. Ka sa cakava, sa qai bola ina mataivalu ni France. Dua na iwase ni mataivalu ni France, e nodra na vulagi. Rawa ni ra tamata ga cava mai Italia na roka ni kuli ni yagona. E rawa ni curu kina, sa mani curu kina. French Foreign Legion, e? Na France, la Légion étrangère. Me cava? Mani curu kina qai vakametali kina, me vaka de kila, ia cava kina na, au sa guilecava na yaca ni metali, e dua na metali, oti ya, na nona dau talanoataki vakalevu na nona, sega ni dau vaka, sega ni dau turaga me tukutukuni koya. Sa oti ga na ivalu qai dau tarogi tiko. O ni rawata vakacava na nomuni metali mai Varanise? Ko dau sauma, ia ka ga ni masiva levu. Ia, na ka ga dau tukuna, ia. Levu na kena italanoa, na kila vinaka beka, na ra kila vinaka beka mai Vunidawa, mai Matailobau beka, e. Se Naqara, dua na koro mai Vunidawa, e dua na gauna e tarova na nona motoka, dua na turaga me lai basai Korovou. Sa rogoca beka na italanoa qo se sega, e? Se bera. Sa qai sega ni kila. Ai, sega ni kila, qo na turaga qo, turaga ni kilai levu mai Vunidawa, volekati Vunidawa. O koya e via basa tiko i, qai sa, e sega na lori, sa qai tataro ga bati ni gaunisala, qai kele na, tukuna o Ratu Sukuna vei nona driver. Kele mada, kele mada vua na turaga qori me vodo mai. Qai qo na ka, na motoka levu ni matanitu. Vodo tiko i muri Ratu Sukuna, sa qai dolava na katuba na turaga qo, qai sega sara ni tauri koya rawa, e. Ia, ia, vavodoka ga na nona dalo. Dabe koya e muri, lako tiko na motoka, sa qai raica tiko o Ratu Sukuna e wili newspaper tiko. E vaqo, vaqo, vaqo na turaga qo vei Ratu Sukuna. Ei, e kilai beka na ka o wilika tiko qori? Ia. Ratu Sukuna dredre, dredre ga, dredre lotu ga. Ia sa qai taroga, o ni lako tiko i vei? O au bau sa bau Korovou, vavolitaki Boka. Ia. A kauti koya sara o Ratu Sukuna i kea? Yaco ga i Korovou, sa qai sauma na turaga qo mai volitaki Boka. O ira na tamata kece mai Korovou era sa kilai Ratu Sukuna, era sa dabe sara, dabaraki ira sara ga ira. Vakaobobo, sa qai veireki tiko na turaga ni Vunidakua qo. Ai, o cei qo? Na turaga qori qo Ratu Sukuna. Wailei. Io, a baca ni qele. Vakayali vakasauri, e? Donu. Io. Qai dua tale na ikuri ni tale qo, oti a sa qai rau veivosaki tiko ga kei Ratu Sukuna, sa qai tu, o ni via cakacaka vinaka, o kemuni na ovisa vinaka. Ni lai curu sara na ovisa. Me raici au i Suva, au na qai vakacurumi kemuni na ovisa. Qai yaco me vaka kina, qai ovisa. Ia. Qai dau soli pasi i Suva. Ia, dua na kena talanoa lekaleka, ia. Au vakabauta ni levu sara tu ni talanoa me baleti Ratu Sukuna, da vakavinavinaka ni da sa mai bula goci toka na yakavi vinaka nikua mai vei qasenivuli. Sa ure tale tiko ga na gauna oqo. Sa vo tale tu e 26 na miniti me 6 na kaloko, na veitalanoa lekaleka mada ga kei Ratu Sukuna. Sa vovoleka tale mai cava kina na daru veitalanoa. Sa vinaka, ni a vakaraitaka tiko mai me lewe tale ga ni na daru veitalanoa. Na italanoa me baleti Suva, Suva Stories. O ni a tavoci beka ena bogi. Ni talanoa mada na cava soti e vakayacori na bogi, kei na so na italanoa kei Suva. Baleta e levu vei keimami qo e sucu i Suva. Keimami sega ni kila na ka e yaco tu kina mai na gauna a tekivu kina o Suva. Ni talanoa mada kina vei keimami na vakarorogo tu qo ena yakavi vinaka nikua. E, vinaka vakalevu. Na bogi, caka na kena soqo mai na noda valeniyaya maroroi, mai na ba ni senikau. Ni kena sevu na ivola vou, keitou a vola vata, au sega ni kila, via le 10 beka. Na dau ni vakadidike, io. Na kena edita levu na turaga e professor ni history se na itukutuku makawa ena University ni Davuilevu Pasifika, na yacana o Nick, turaga ni Australia. Oti ya sa qai, o koya ga qai soqoni keitou, me keitou vola yadua na wase me baleta na itukutuku makawa kei Suva. Au noqu itavi o yau na kena itukutuku mai na daku ni Kuila. Kei na daku ni, me yacova na daku ni Kuila qai sivi tale vakalailai. Ka me yacova na gauna qai tokitaki kina o Suva. Qai so tale e duidui na nodra, kemuni, levu vei kemuni sa na kilai Larry Thomas, o koya vola e so na itukutuku me baleta na nona, baleta na vanua o Raiwaqa. Baleta ni a susu mai kina. So vei kemuni sa na kilai Simeoni Sevudredre, dua na kena dau na noda itovo, cakacaka tiko ena tabana ni, se qai vakacegu beka mai na tabana ni tovo vakaviti, me saga tiko na nona dokota. Ia, turaga qo e qai talanoataka e so na sere ni cuvu makawa e dau lagati tiko na itovo ni sere ni cuvu, e. Veipopo mai Turaki, vata kei na valeniyaqona mai Nabukalou. Qai e dua mada ga na sere, au kurabui sara ga ni sa kila na vanua e kau mai kina, e dua na sere ni gone, talanoataka tiko o koya. Na sere ni gone, au kila eda kila kece, da sa dau lagata tiko ni da se gone, na Wana Takitaki. Kila tiko na sere gone. Io, io, Wana Takitaki, Takitaki Fea. Takitaki Fea. Wana Cinderella. Tupia Fani Fea. Qori. Oh, sik, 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 sik. Sik to me. Ia. Na qai vaqaqa o koya na vanua e vu mai kina na sere qo, sa qai kila, era kauta mai na kai Merika. Oi. Ena gauna ni karua ni valu. Karua ni valu levu, era sinai tu i Suva na kai Merika, na sotia, e? Ia. Io. Vata kei na kai Niusiladi, kai Niusiladi era tiko ena toa o Laucala, ena nodra waqavuka Raiwai. Ia. E levu tale ga era tiko mai Nadi, o ira sara ga, o ira ga na mataivalu ni Merika ga e taya na rara ni waqavuka mai Nadi, na gauna ni karua ni valu levu, na ivalu mai Solomone. Io. O ira ga na kai Merika era tiko i Suva, era dau gunu yaqona tale ga. Mamarau vata kei na tubuda kei na tukada na gauna qai eratou lagata, au qai wilika na kena ivola, e dua na sere vaka-Amerika, sere the Going to Kentucky. Going to Kentucky, to Kentucky, to Kentucky Fair. Oh. Na qai lako mai kina, Wana Takitaki. Oh, ena Kentucky Fair, e? Kentucky Fair. Ia. Kentucky Fair, ia na Kentucky Fair, tale sara na taki tiko qori. Ia, dua na vanua i Amerika qo, Kentucky. Oi. Ia, sega ni kila, balebale dua sara mai Amerika. Kentucky Fair, e? Io. Vaka tiko na, io, na vuna koya e basika tale ga mai kina na kakana kilai levu tu qo na fast food chain ya, Kentucky Fried Chicken, e? Mai Kentucky. Io, qori. Io, qori qai muri sara mai qori. Io. Io, na, okay, oi. So beka na soqo se na fair dau vakayacori mai Kentucky, e laga seretaki tiko ya, e? Kentucky Fair. Qori na fair, io, na fair ga na soqo, e, na soqo ni vaka na ramu lili au talanoataka na macawa sa oti. Oi, au mada ga sa qai bau kila qo, na nomuni tukuna qori. Au na takitaki, takitaki fair, e? Oya na Kentucky Fair. Era kauta yani. Na sere vaka Amerika, Kentucky Fair, io. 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 Cava tale e lewe toka ni vola ya? Na nomuni talanoa kei Suva. E levu, e so ra talanoataka me vakataki, isa, o Kaliopate Tavola, na levu vei kemuni sa na kila na turaga ni, turaga vei keitou ya. Mai, io, mai Dravuni se mai Ono. Io, mai Bulia, io. Io, au talanoataka tiko na nona se gone lailai, e vuli vakalailai mai na koro, qai lako i Suva na lai vuli kina, qai dau talanoataka tiko na nona dau sisili waitui mai na vu ni ivi. Ia qori na vu ni ivi sa tiko i loma ni vanua oqo. E se gone lailai dau sisili kina. Io, na gauna oqo sa qai bulu. Levu era sega ni kila na levu ni vanua e na ko sa yana ni nikua na Ratu Sukuna Park. Qori bulu, vanua bulu. Io, na lako cake mai na vale, ko sa Civic Centre nikua, qori vanua bulu. Na Fintel, ia, tiko ga bati ni wai. Vata kei na Town Hall o Makawa. Io. Ko sa yaca nikua na valenikana na Vineyard. Io. Qori ga na vanua e yala kina na baravi ya. Ia ni babali na Olympic, tobu ni sisili, vanua bulu. Yaco sara va na rara ni vaqiqi polo. Na vanua bulu kece. Na hotel mada ga na Pasifika, vanua bulu. Na baravi kei Suva i liu e dua tani sara. Io, e levu tale ga era talanoataka na kena yaco mai na kena tauyavu o Suva. Qori. Me city, e baleta e dua ga na matai ni ka e yaco, sa ra via mai tei vauvau. Nanuma tiko na gauna ni 1862 beka me yacova na va se lima, 1860 vakacaca, e yaco kina na ivalu i Merika. Rau sa tukuna oti beka qo, e dua na ka, na veivaluvaluti vakataki ira. Na North vata na South, e? Io, Civil War. Io. Qori, io. Na gauna e yaco tiko kina qori qai leqa kina na tei vauvau. Dua na vanua tei vauvau vakalevu i liu na ceva kei Merika. Vakataki Alabama, o cei soti na yasana ko Georgia. Qai ni sa yala, ni sa leqa na tei vauvau qori, sa leqa na cakacaka ni sulu mai Urope. Baleta na vauvau ga e dau caka kina na vauvau me tali kina na isulu, na isulu dina. Io, se bera ga na nailoni, na isulu vauvau sa tiko vei keda nikua. Ka sa qai yaco na veiyasai vuravura sa ra qai saga me ra vakabulabulataka na vauvau me volitaki i Urope. Wili kina i Viti. Sa ra qai, e dua na ilala turaga ni Malivani mai Australia, era qai soqona me dua na kabani me ra lako mai Suva, me ra mai tei vauvau i Suva. Era qai veivosaki kei na turaga na Vunivalu na gauna ya, baleta o Suva e wili tiko na yasana o Rewa, e sega ni vanua vakarewa, e sega ni vanua vakarewa na gauna ya, e vanua vakabau. Ni dau kila ni da dau cabe vakavanua i Suva, iko na kaya na turaga na roko tu i Suva, na vasu i Bau se vasu i Kubuna. E dina ni yasana o Rewa nikua, ia na yasana, baleta ga ni voleka i Rewa, Rewa. Ia na kena tu na roko tu i Suva mada ga e vu mai Bau. Na roko tu i Suva koya tiko na gauna era cabe kina na turaga ni Malivani, e bulu mai Bau mai na vata ni Tawake. Oi. E dua tale na roko tu i Bau, na roko tu i Suva, e bulu mai Rewa. Ia, o Suva e tiko na kila vakataki Nakelo. Gauna makawa, e vaka e volekati Rewa, e wili tiko i Rewa, e dua sara ga na eda kila tiko, e dua na baravi mai Rewa na yacana o Mataisuva. Mataisuva. Na vanua dau kele kina na waqa ni Suva, ni ra lako i Rewa. Io. Ni sa yaco na ka qo, na kabani Malivani sa qai lako mai Suva, veivosaki vata kei na Vunivalu, sa qai tukuna na Vunivalu, ia, sa rawa ni nomudou qele qo, qai yalana na dua na qele, era qai sauma vua na Vunivalu na qele qo, ko na qele sa City o Suva nikua. Era qai tauyavu kina na nodra koro me dua na tauni, me tauni vou o Suva. Ia sega ni levu na vanua, e vaka ga ko sa vaka me loma ni city nikua. Era qai tauyavutaka na nodra iqaqi ni dovu mai na vanua sa yacana tiko nikua o Naiqaqi. Naiqaqi. Tiko kina Naiqaqi ni dovu, io. Io. A lakolako sa tekivu tale na teivauvau mai Merika, sa oti na ivalu. O Suva e sega ni vanua vinaka ni tei dovu, sa sivia na uca. Sa mani sa qai levu vei ira na kai Australia qo, era lesu tale i Malevani, ia so era tiko ga. Ia era qai vaka me ra tauyavutaka na city o Suva. Ni sa oti ga e vica na yabaki, sa qai lewa na matanitu me sa toki na koro turaga kei Viti mai Levuka, me lako mai Suva. Baleta ga ni sa ka levu. Baleta ga ni sa. Ia, ia, Levuka sa sega ni nona toso, e? Raba lailai, e? Raba lailai. Vata kei na kena toba, e sega tale ga ni toba vinaka me, e toba lailai ga, e? Na levu na waqa ra dau sega ni curu i loma ni toba. E toba lailai. Curucuru lailai. O Suva, tamani toba levu qai daveta vinaka, e? Koya ga qai tokitaki kei na koro turaga i Suva na 1882. I ura na turaga kei na marama ni Suva na kena itaukei dina ena kerekere ni Vunivalu. O Vunivalu e tubitubi sara ga vei iratou vua na Roko Tui Suva, kerekere me sa kerekere tiko na matanitu o Peritania, but sa vakarewa oti na kuila, eda sa vakarorogo i valelevu mai Peritania, me sa tokitaki mai, o kemuni me sa vaqara e dua na vanua mo ni tiko kina. Sa qai ratou nanuma tiko me ratou lai tiko i Cuba, qai sega ni donu, me ra tiko i Samabula, sega tale ga ni donu, sa qai kena lewa, tau na kena lewa, me ra sa toki i Narikoso. Narikoso na yaca ni vanua era sa tiko kina nikua, sa yacana nikua o Suva Vou. E qele vakalami. Sa ra qai toki kina, sa qai toki kina ina 1882. Era otioti ni marama me sucu i Suva, a qai mate ga na yabaki 1950 se 60 beka. Ia sa sega ni kua, dua nikua. Sa oti vakalailai ga qori ga o Roko Tui Suva tiko o Ratu Overa Avarosa. Ratu Avarosa qo e turaga rogo. Dau levu na turaga na gauna sa cauravou kina, e levu na kena italanoa ni cauravou, lasa, dau veilasamaki vata kei na kai valagi, tamata kece. Ia, ni sa lakolako sa qase mai, sa qai rogoca vakalailai, curu i vale ni veivesu vakadua baleta ni beitaki ena butako ni lavo ni kaba ni beka e cakacaka tiko kina. Oti ya sa qai rauta beka na 1890 vakacaca, sa qai yaco mai Viti e dua na lotu vou, na lotu Kavitu. Io, Roko Tui Suva e sega ni dua vata kei na lotu Wesele, vata kei na matanitu, na matanitu vakoloni. O koya e vinakata me tokitaki o Viti, me wili tiko i Niusiladi. Lelevu era vinakata na gauna ya me sa wili Niusiladi o Viti. Io, ni sa yaco mai na matalotu vou, taleitaka o koya. Sa sureti ira sara, ni mai vakaitikotiko noqu vanua, Suva Vou, au na solia e dua na qele mo ni vakaitikotiko kina, me yacova nikua se tiko kina na valenivolavola levu ni lotu Kavitu, io. Sa qai muria tiko na kena lawa, sa qai vakatabu na kana vuaka, na cava soti, tabu na gunu yaqona, papitaiso vakaveiwatini mai na wai ga mai Wailada. Sa qai, e ka ga ni rarawa ga ni dua ga na luvena tagane, qai luvena tagane qori e mate se sega ni, sa tamata levu, e sega ni bula balavu, e. E maroroi tiko na yaqona, qai ratou ga nanuma tiko me dua na vasu me kau mai me mai Roko Tui Suva. E dua na vasu e tiko mai Nadroga, na luve ni kua levu mai Nadroga, e sega ga ni makutu me mai Roko Tui Suva, sa mani veisau na veiliutaki mai Suva. Me sa dua tani na mataqali me ratou sa Roko Tui Suva, me yacova nikua. Ia vakalekaleka na itukutuku makawa au vola vata kei na kena e vola dua na turaga o Max Kwanchi, o koya a qasenivuli USP tale ga, sa tiko vakacegu beka qo, a tiko mai Australia. Me baleta nodra yaco mai na kai Malevani. Teivauvau. Me ra tei, sa tei dovu qo, tei dovu. Tekivu na tei vauvau, io, qai tini na tei dovu. Au ni vakaraitaka tiko ya o Suvavou, na yacana i liu o Narikoso. Donu. Me yacova nikua, yacana dina qo o Narikoso. O Narikoso. Io. Narikoso tale ga dua na koro ga mai Ono mai Kadavu. Ena yaca vata. Io. Baleta na ibalebale ni Rikoso, e dua na uca ni vanua, e rabailailai na kena isema kei na Tailevu. E sega ni yanuyanu, e via vaka na yanuyanu, qai tiko ga dau na kena isema lailai. Koya e yacana ruarua kina o Narikoso. Narikoso, oi. Vakasama tiko kina na vosa na koso, e? Rawa ni da kosova na vanua. E balebale vata kei na Namalata. Au sega ni kila na cava e duidui kina, ia so na vanua e tautauvata ga kei na ibalebale qori, Namalata. Namalata tale ga, na vanua e tiko kina na rawarawa ni waqavuka mai Kadavu. E baleta ga ni rabailailai na vanua. Io, i liu dau tavo kina na waqa. Kevaka e dua na waqa me vaka me via soko tiko i Babaceva, ena sega ni dredre ni wavoki, e rawa ni wavoki mai Nabukelevu, e dau rawarawa ni tavoci, na yacana na tavoci, kena ibalebale biu na kena ilago, e yara i vanua, oti a qai sobu tale i Babaceva. Ya na ka dau yaco tiko i liu. Vata ka vaka tale ga kina o Namalata mai Vanuabalavu. Vanuabalavu, io. Namalata, balebale vaka sara tu ga vanua e rabailailai kina na vanua, me tavoci kina na waqa, me kua ni soko vakabalavu. Sa dina, au vakabauta ni na vakavure vakasama tiko na veitalanoa kei Suva ena yakavi vinaka nikua, au sa qai bau kila ya ni o Suvavou, yacana o Narikoso, tautauvata ga Namalata mai vei keitou e rabailailai. Vinaka vakalevu qasenivuli. Au kila ni se vo tale tiko vakalevu vei kedaru dua na gauna, dua tale na talanoa kei Suva. Au sa qai bau kila qo na SDA ya, dou sega ni taleitaka na lotu Wesele, ratou lako na SDA, ratou tu sara tu ga mai Suva na gauna qo, e? Mai Suva na gauna qo. Na kena cabe mada ga na lotu, e tiko, au na noqu iwase e talanoataki kina na cabe na lotu mai Rewa. E rau vakaitavi kina e rua na italatala, na kena imatai o Misi Kakili, o koya vata ga vakacabe lotu mai Lakeba, mai Lakeba qai lesi i Rewa. Ia sega ni lako vavinaka, levu na ka e dredre, era sega ni via lotu na turaga na Roko Tui Dreketi, e via veivaluvaluti tiko ga. Oti ya, qai waluvu, yaco na waluvu, e tauvimate vaka, e baca sara kina o radini talatala, qai mate kina o radini talatala kei na dua na luve i Misi Kakili. Ia o koya na gauna e tiko kina mai Rewa, e vola vakamatailalai na italanoa ni veika e yaco tiko, koya vata kei Misi Jaka, na kena ikarua, qai da rogoca kina na italanoa ni tekivu ni valu levu duadua, e bau yaco i Viti se na Pasifika taucoko. Ia na nodrau veivaluvaluti o Bau kei Rewa ena 1840 me yacova na 1850 vakacaca. Ia na tamani valu balavu ya. Valu balavu ya. Io. Ena ivalu ni lotu ya. E sega ni valu ni lotu. E qai muri mai na lotu. Na lotu ga qai oti kina. O, na lotu ga, e cava rau veivalataka tiko ya? Matai ni ka, rau veivalataka ga na vanua vata kei na rokovi kei na dakai, kei ya na kena itekivu na vuaka. Oi. Tekivu na vuaka. Tekivu na vuaka. O cei e butakoca na vuaka, nei cei? O Roko Tui Dreketi, e butakoca na vuaka nei Roko Tui Suva. O ya na vaka ni vakaraitaka ni se wili tu i Bau o Suva. Oi. Io. Io. Io, Roko Tui Dreketi, na gauna ya, na yacana o Qaranivalu. E lako sobu mai lai vavanua, i Kadavu, Beqa, Nadroga, oti na lesu tiko mai, e sa bogi na vanua, sa qai nanuma tiko me moce ga i Suva. E sega ni moce na koro o Suva. Na koro o Suva na gauna ya, na kena koro ni, ko sa koro, na koro ni valu, na Uluvatu, Vatuwaqa. Se bera ga ni toki Sabu i na vanua qai murimuri kina. Io, na koro o Suva, e vakadodonu tiko mada, e tu na koro na loma ni bai ni peresitedi ya, na koro sara ga o Suva, na bai ni Senikau. Io, e koro qai muri. Oi, io, e dau tu i vei na koro o Suva dina? Io, e koro dina o Suva, io, na yacana makawa o Solia. O Solia, koya na vanua sa tiko kina na bai ni Senikau, io, io. Qori qai cokocoko vata ena 1840 beka, e liu era tiko mai Vatuwaqa. Io, Vatuwaqa. Na delana mai da Vatuwaqa. Koya e yacana tiko na so na mape o Nacovu. Vatuwaqa Primary, ko tiko kina koronivuli, Vatuwaqa Primary ya. Veibasai, sai. Cabe, delana. Ia. Tuitaleva, Tuitaleva, dua na tiko, io, io. Tiko i ra vakalailai. Io, Tuitaleva. Ia, o koro Suva ya. Ia, dua vei iratou na koro Suva, dua. Dua tale, o dua tale ya na iRairai Waqa. Rairai Waqa, io, Boron House. Rairai Waqa, ko qai vale i Misi Poreni, ko qai vale i Ratu Sukuna. Io. Ia. Dua tale na koro ni valu, ia, koro na gauna ni valu, vata na daku ni lotu, vata kei na kena ikatolu, na Uluvatu ga. O na Uluvatu ga nikua, i tai, o cabe ga cake ga delana, ia na koro makawa kei Suva. Kena ibalebale, o ni vakaraitaka tiko qori, o Suva sa tamani koro levu sara ga qori. Io, io, na uca ni vanua taucoko o Suva e tawa tiko, era dau teitei tiko kina veivanua kece, e tiko tale ga na kena kaiwai, o ira na kaiwalu. Era tiko ina bati ni toba, ko sa yacana tiko nikua o Walu Bay, ni yacana tiko ga o Walu. Era tiko kina na kaiwalu, era na kaiwai, era sa qai kawaboko na kaiwai, qai kedra isosomi na mataisau era lako mai Rewa. Era na kawa i Rokola, e? Era qai sosomitaki, era qaravi ruarua na cakacaka ni kaiwai vata kei na mataisau. Io, era tiko mai Walu ya. E so na gauna era tiko mai na Uluvatu, ka gauna ni valu, e? Io. Na tekitekivu ni valu, o Roko Tui Dreketi sa qai moce i daku ni vanua, ya na vanua sa o Muanivatu nikua. Io. Moce i daku ni vanua, io. Oti sa qai raica o koya e dua na tama ni puaka levu e domona. Ia e vesu, au sega ni macala e vesu i vei na vuaka qo, ia e kauta sara ga o koya me lai tukuna vei ira tamata, kauta mai na vuaka qori. Oi, sa qai leva kina na turaga na Roko Tui Suva, e sega ni dodonu me sa kauta na vuaka qo. Sa qai rau sa veibolebolei. Me vaka na kena itovo makawa, ra veibolebolei. Sa qai oti beka ga dua na yabaki qai era sa nanamaki tiko na Suva, era sa caka nodra koro ni valu i na vanua au tukuna tiko qori, voleka na bai ni Senikau. Io. Koro ni valu qori e wavoki na ikeli, e? Qai vakabai Gasau se Bitu. Era qai cakava nodra koro ni valu mai na vanua ya, na yacana tiko na gauna ya o Solia. A qai lako mai na, cabe mai na mataivalu ni Rewa, 1842 beka, qai sega ni rawata. Era kauta mai e dua na takai ni vanua ni Faranise, vanavanalaki, sega ni rawa. Sa rui taqomaki matua o na koro Suva. Sa ra qai lesu tale na mataivalu ni Rewa, sa qai mosi sara ga vei Qaraniqio, na ka e yaco Qaraniqio, na yacana tale ga o Dakuwaqa, dua tale na yacana. Na Roko Tui Dreketi na gauna ya. Oti ya, sa qai oti ga vica na yabaki, sa sega ni vica na yabaki, e dua ga na yabaki, sa nona cakacaka na vecei ira na veivanua era volekati Suva, me vakataki Vuna, Navakavu, vata kei Kalabu, e ka, raica, me ra toa vata kei koya na ivalu. Oti ya sa qai lako dua na ilakolako mai o Vuna, o Vuna qo, ko sa Sawani nikua. Sawani, io. Vuna, o Vuna. Era lako mai Suva, era mai lako mai vavinaka, me ra mai lako mai vakaveiwekani, era tiko i loma ni koro Suva, na koro ni valu, na Bati ni Wai. Kai lakolako sa rogoca ni sa lako tale mai na ivalu ni Rewa, ia o ira na kai Vuna qo, sa tukuni oti vei ira ni rogoca ni sa lako mai na ivalu ni Rewa, mo ni vakama na vale e loma ni Suva. Ra qai vakama na vale, na Burekalou, ra qai veidroyaki tiko na kai Suva. Ia na ka ga qori e rawati ira, ni ra sa tiko rawa e loma ni koro na wekadra mai Vuna. Ra qai liu muritaki ira, se ra kanakana yarua, dau yacana tiko, kanakana yaruataki ira. Ia, sa ra qai dro. E levu ra moku, laukana, e levu ra dro, e o ira na dro, era dro e matamata ga i na Uluvatu, era tiko mai na Uluvatu, oti sa qai, era sa qai kerekere me sa veisolosolo ga kei Rewa, vakadonui, ia, era qai na mataivalu ni Rewa, sa sega ni, cava ni ra lako tiko na marama, na katikati kei na gone, qai dua na ka e yaco na veiba, e tubu, sa ra qai moku tale ga. Na yalewa, era dro i na Uluvatu, era qai rika sobu i na Baranivatu, eda raica tiko mai, ni da lako tiko na gaunisala levu. Qai levu ra mate ga nodra rika sobu ya. Oti ya sa ra qai toki na kai Suva, ra toki taucoko i Nabukaluka. Nabukaluka mai Waidina. Oi, dua na toki ya? Io, era toki sara kina, era lai maroroi kina. Ena veisureti ni turaga na taukei Vunibua, yacana, na turaga mai Nabukaluka. Vakalailai sa ni sa rogoca o Cakobau na ka e yaco, sa qai sureti ira, ni lako mai, baleta era veiwekani dredre, vaka au kaya tiko. Sa qai kaya, kai Suva, ni lako mai, mai tiko mada ga i Navuso. Era qai mai tiko i Navuso. O Jasa, ni lako mai, mai tiko i Cautata. So na kai tiko mai Cautata, o Roko Tui Suva tiko i Bau. Ni vasu kina. Qai so ra nanuma tale ga ni tukana beka e turaga ga ni Bau. Io. Oti ya sa lako sa qai ravu lesu na mataivalu ni Bau. Qai yaco sara na mataivalu ni Bau i loma ni koro Rewa. Lai vosota, e vosota na kena ivosavosataki qo, ia lai moku mate sara kina na turaga Roko Tui Dreketi ena gauna ya. 1840, 1840 vakacaca. Sa mai, e kama o Rewa, sa qai ra lesu tale i Suva, na kai Suva me ra tiko tale kina. Ia, na iva nodrau veivaluvaluti o Bau kei Rewa e toso tale tiko, vica tale na yabaki, lima so na yabaki era, ka so na gauna qaqa o Bau, so na gauna qaqa o Rewa. Oi. E va tiko va, e va tiko ga na veiqaiyaki tiko ga. O Tokatoka e vuki vavica. Nakelo e vuki vavica. Era na bati. Ia. Oti ga sa qai kila tiko o Cakobau sa vinaka cake meu sa lotu. Otioti ni valu e caka kina na ivalu mai Kaba. Ia sa lotu kina o Ratu Cakobau. Sa da qai sema vata kei Ratu Mara Kapaiwai na dua na iliuliu ni wase, era veivaluvaluti vata kei Cakobau. Sa qai tekivu kina na nona veidroyaki o Ratu Mara Kapaiwai, na tukai Ratu Sukuna. Kena ibalebale qasenivuli da vakavakarau tale tiko yani qo na Bose Levu Vakaturaga mai na yanuyanu o Bau, e. Sa vinaka tale ga ni sa cabe mai na lotu. Baleta ena vanua sara ga sa ra dro ga kina o rau na turaga lelevu e rua. Ke sega se lako tu beka ga qo na ivalu ya. E dina, io, io, da vakavinavinaka vei ira na italatala era vakacabe lotu. Vata kei na nodra ivakaraitaki. E kila, e levu tale ga na kena italanoa, na gauna e mate kina o tamai Cakobau, Ratu Tanoa. Sa, na kena itovo, baleta se bera ni lotu, e. Kena itovo me ra kunati na watina. Rau qai na kena tala, rau qai rogoca qo, rau qai, e rua na radi ni talatala mai Viwa, rau qai lako sara, dua na ka na nodrau doudou. Rau lako sara, soko sara i Bau, cabe ga, tube tabua vua na Vunivalu me ra kua kunati na radi ni Vunivalu, na, sa qai, radi Levuka. E bera vakalailai, e so sa kunati oti, e ura sa bera ni kunati, sa qai lewa na turaga o na Vunivalu o Cakobau me ratou sa bula. Ia, eda sega ni kila, ia na nodra vakabauta vakalotu e donu vinaka ya, ia na nodra vakabauta vakalotu ena gauna ya se bera ni lotu vaKarisito. Ya na itovo ca. Baleta o ira na radi ni turaga, o ira na radi ni valelevu, era via lako ena nodra vakabauta vata kei na watidra ena sala ni yalo. Me ra lai tini kina i bulu, me ra tiko vakaveiwatini tale kina ena mate. Ya nodra vakabauta, e. Koya gona e vaka da lomalomarua kina se vinaka na ka rau cakava tiko na radi ni talatala. Nodra rai e vinaka. Ia nodra rai na radi ni valelevu mai Bau, eda sega ni kila vinaka se sega. Ia kevaka na gauna oqo sa dua tale na veibalevu ya. Me sa, io, ka mata sa bale dua na noda turaga bale. Me sa tukuni tale ga ni vei radi ni vanua ya. O kemuni tale ga mo ni, ke daru kauta mai na veitalanoa na gauna i ei. Ena dua tale ga mata veipotu bula na vala mada i mada. Io, io. E sa na dua ena via mate na gauna. E dua tale na ivalavala, o tina mada ga qo, mai. Tau. Lako tu ga, lako tu ga. Dua tale na ivalavala ni mate, e dua na sa, kevaka mate e dua na turaga, ena kunati na watina, me rau salavata i bulu vakarua. Io. Io. Ia kena karua, na wekana tale eso, e dau musu e dua na tiki ni yagona. Qaqalo qo. Oi, qaqalo. Mate e dua, mate tale na mata, tamana, mate na tamana lailai, se cava, ena musumusu tiko ga. Ko e yacana kina nikua na iloloku ni mate. E sega, e so ra cavuta cala na ilokiloki ni mate, e sega. Na iloloku ni mate. Loloku ni mate. Loloku ni mate, musu qo, musu qo, musu qo, musu qo, musu qo, musu qo. Mate o Tamusu. Io. Ia e turaga tau, dua na droi ni makawa e Jiko, kei Fia. O Fia na Tui Ono. Ena gauna e cabe kina na matamanuva ni Rusia, ena yabaki 1820. Ko ratou kaya tiko ni so a kai Ono ra dra vaka-Rusia, au takila e dina se dai. Poladi, Poladi. Poladi tale beka, io. Io, eratou droinitaki ni Fia, a Tui Ono, vata kei na luvena ko Tuba. Ia, o Fia, o vakabauta o Fia vei rau, e laurai tiko ni taura tiko, e taura tiko dua mataqali wau se malugu makawa, e yacana Kinikini. Ia, laurai tiko i ligana ni loloka ni mate qori sa lekaleka. Ia, vakaraitaki na nona sa vakalolokataki na tamana beka se tukana. Ia, na itoko makawa. Eda raica levu na itaba makawa, droi ni makawa, e tukada kei na tubuda, e laurai kina ni sa musu na loloka ni mate, ni se bera ni cabe na lotu. Vinaka sara vakalevu. Vinaka sara vakalevu na veitalanoa, au vakabauta ni sa vakararamataki sara o keda, da kau lesu tu ena bula nodra na turaga talai sa bale, da mai tini e Suva, da rogoca na veikoro ni valu, na vanua era tu kina na turaga na marama, ka da vakavinavinaka ena vuku ni noda mai rogoca eso na italanoa. So da sa qai rogoca vakadua, au rogoca ya, o Suva ya, e yacana o Narikoso. O sa Suva vou tiko na gauna oqo. Kemuni sa vakavinavinaka vei kemuni qasenivuli. Au vakabauta ni sa tobo kedaru tale ga na gauna. Dua beka na otioti ni nomuni itukutuku baleti Suva se bera ni laga vei kedaru. Otioti ni tukutuku. Na ivola se qai sevu na bogi. Qori. Io. Kevaka ko via wilika, o lako ga ina veilawa, ina ANU Press. Na ANU na vakalekaleka ni Australian National University mai Canberra, e? Ia. Ia na tabana ni tabaivola e yacana na ANU Press. Okay. Sa qai rawa ni ko wilika, e tawa saumi. Oi. Rawa ni wilika taucoko. Ia kevaka o vinakata sara dua nomu lavelave ni vola, ena tiko tale ga kina na kena idusidusi mo volia vakacava e dua na ilavelave ni vola. Ia mo vaqaqa mada ina ANU Press. Vinaka sara vakalevu, ya na mona livaliva sa tu ga vei kedatou se na veilawa, taba ga kina ANU Press, Suva Stories. Sa qai mo wiliwili tu yani na ivola sara ga e tavoci na bogi. Au vakabauta sa roti keda vakavinaka na italanoa taucoko eda rogoca ena yakavi nikua, so ena vakaisaisataka na noda bula, noda sasagataki tu na noda matanitu mai na daku ni kuila, na veivaluvaluti vakayacori tu era na veimatanitu kaukauwa ena noda vanua. Vica na vata na yabaki na veilecalecavi e lako tu, vakavuna tu na nodra toki wavoki tu na wekada e Suva, me yacova na vanua ra sa mai toka kina gauna oqo. Sa siti levu sara o Suva, na kena italanoa da rogoca tu ya mai vei qasenivuli. Da vakavinavinaka ni da se bula donuya tu na nodra gauna qasenivuli, keimami vakavinavinaka ni o bau talanoataki Suva tu kei na veika taucoko e yaco kina, kei na veivanua eda sa vakarogoca tu na italanoa. Sa da matalau ena vuku ni nomuni bulagoci keimami tu ena wase ni gauna Noda Viti ena yakavi vinaka nikua. Vakabauta daru na qai tomana tale e dua na italanoa tale e dua na vanua kei na noda itovo, noda vosa ena macawa ka tu mai. Sa na cava mada kea na noda veitalanoa. Sa vakanuinui vinaka yani vei kemuni kei na nomuni vuvale. Malo vakalevu sara vakadrakai qasenivuli. Eda na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai. Malo. Ni lutu na kavi ena toba ko Suva. Waqawaqa na cina, dui roka na loma ni koro. E beta na sala, au rui qoroqoro. Vakatagi uasivi e memela totoka vei au. Mai raica na loma ni koro. Dawidivi e veigauna taucoko. Rakiraki, ba ni wai kei na iqaqi. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Mai raica na loma ni kolo, dauidivi e veigauna taucoko. Turaki, ba ni wai kei na iqaqi. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. eso vei ira oqori. Ni sa odra iba kei vale ni mate, laurai tikotiko ka gone tagane. O mai qaqi, e turaki e ca, e mai cake na vanua e dau taleitaki. O i au e, o i au e, na lasa mai eke, o i au e, au na sega ni lai mo, sa laki moce ke levu na noqu gade. 10 na kaloko, ni sogo tu na vale, so era gole, cake tu kina i qaqi. So era tube, tilikani tu e turaki, turaki vavoki wale, e se baci lose tale. Isa na wekaqu, Jipili kei Lui, sa Lui sa kosa na ira, vata kei Titilia. Veivakalasai ena bogi kei na siga, kei na siga i Nuku'alofa, eda lai qai vakasigasiga. O i au e, o i au e, na lasa ga eke, o i au e, au na sega ni qai lai mo, sa laki moce ke levu na noqu gade. Au na sega ni qai lai mo, sa laki moce ke levu na noqu gade. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da rogoca e tolu na sere me baleta na noda koro turaga levu e Suva. Tekivu vei keda o Jese Mucunabitu ni oti na veitalanoa vata kei qasenivuli Paula, noda Viti. Oti ya da qai rogoca yani na nodratou matasere turaga naita, na Senikulu Kona, ratou talanoataki Suva tale ga. Ratou sa qai mai sogota vei keda na voqa ena Bukalou, isa Suva ena veigauna sa oti. Ena Radio Bula Duavata, au nuitaka ni lelevu era tu e vanua tani, era tirivutaki Suva sara ga ni ra rogoca tu eso na sere oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi keda na 6 ena 17 na miniti, totolo sara tiko na tosoliga ni kaloko ena Radio Bula Duavata. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. O Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi, ko sa qai sema tiko mai. O ni sema donu sara tu ga mai na wekaqu e San Francisco, e California, ena nodatou sala kakaburaki vakavuvale na Radio Bula Duavata, me kauti kedaru vata tiko mai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele. Yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta niu sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Stila, bula vinaka kemu, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, au baci kana ika tiko vakasigalevu na weka qo. Na itini Li, bula vinaka Li, vinaka saka vakalevu na veitokani ena Radio Bula Duavata. Au vakanuinui vinaka tale ga vei Mela Marama, vinaka sara vakalevu, sa dede tale ga au qai raica mo ni sema mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni kamikamica tiko na rorogo ni sere kei na veitalanoa ena Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tale ga vei Malala Gavesi, vinaka na sema tiko mai Australia, mai Penrith. Vaka tale ga kina vei D, Lady D, naita. Ni bula vinaka, vinaka na veitokani tiko mai Moraga, ena city levu o San Francisco. Bula vinaka Eric Leong, na wekaqu, vakanuinui vinaka. Vinaka saka vakalevu na veitokani tu ena vica na siga sa oti. Eric, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei marama kai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka John Buli Tautini, vakavinavinaka na nomuni a muria toka mai na veitalanoa vata kei qasenivuli. Ni vosota, au a sega niu taroga na taro ni vola toka mai qo, au sa na qai tarogi ira mada ena macawa mai qo, ena vuku ni veika o ni cauraka toka mai qori. Vakanuinui vinaka tale ga vei Alekoni Sagafili, vinaka saka vakalevu Alekoni. Vaka tale ga kina vei Josaia Toto Navos, vakanuinui vinaka tu yani. Pasipa Nenelevu, bula vinaka Nau, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Laveti Bale i Suva, kei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni duavata tiko mai na wase ni gauna oqo. Litia Tuvakawa, sa oti toka na 1 na 20 na miniti. Qo green salad sara tu ga for lunch. Ia, na tiko bulabula sa gadrevi tiko ena gauna oqo. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani. Dromu tu vakamalua na siga ena Bay levu oqo San Francisco. So sa vakarau moce tale ga, e? Qo sa kiu sa buli cokocoko. Au moce buna, au qai tadra. Tadra i cei beka? Taro vinaka vei kedaru ena yakavi vinaka nikua, e? Au moce buna, au qai tadra. Baci tadra na matamu gasagasa. Dau vuki ena noqu idavodavo, ena noqu dau moce. Baci tadra iko tale buna. Ni ko dredre tiko mai tuba. marautaka li na soqo ena bogi, e sega sara ni cava vei au na nomu lako qori. Me kau vei koya na dau caka mama, me laki veisautaka. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. E vaka e vei na noqu mama, e votivoti e ligamu. Au dau cibitaka ni ko dara, me ra raica ko ira na tamata. So na gauna ni galili, e vinaka cake. Ia na cava ga ko biuta tu kina na noqu mama e vale. E vaka e vei na noqu mama, o daramaka tiko oqori. Ni a rauti iko vinaka ena nomu a volia dodogoni. Me kau vei koya na dau caka mama, me laki veisautaka. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. Isa noqu mama ko vakawaletaka, vakadei ni vosa ni yalayala. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oti au tu oqu rarama, meu sere katoa mada. Sa ilai au tu, sa ilai tu e noda bibi rarama. Mo ni vosoti eitou ina weaka ni eitou na sega ni serea e isa. E ivuga vei na ulumatua ena nona vatalai tani mai vei tamana. Mo ni sa ila eve sara weaka, na itubutubu nei Vuatavata. Sa ia ya oqori a luve Roma o Tulea o na turaga. Nodra idiodilo au cuna mai Veraka, sega ni muria tu a vosa i tamana. Sa ia ya oqori e mani vakatalai tani ina vakayawa. Ma'arau me biu tu o ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma marama a tukuna. A nona iloloma e dua tabani vua, vosa ni tatau vei na ulumatua. Na au oqori mo mai lai tea ni rosa tabe vula. Ira yaco yani na toma o vua, sa votu tu o telai se yatu. Aya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. A ra lai tea sara tabani vua, ra vakayacana sara ina vanua. Sa ia ya oqori a ibalebale dina ni a dua o vua. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curumi au. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. Amu sa dege. Tucake mada mai tuisi. Lave na ligadaru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 amu sa dege. Au sa moce ga Josa Tiki Wainiqolo kei ratou na nona mata ilawalawa na Voqa kei Muni oya. Namaka tiko mai na noda veitalanoa na siga Vakarauwai sara ga, na rogoci turaga yani kina ena vuku ni Bula Bay Volleyball Kava Barrel. A na vakayacori tiko ena vanua sa vakadeitaki tiko yani ya vei kemuni, a tiko tale ga na kena itukutuku ena Radio Bula Duavata. Sa vo vei keda e 10 na miniti me 7 na kaloko. Isa, dua na ka na noqu marautaka na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Totolo na toso ni gauna kei na veisiga. Tiko voli mada ga qo e Amerika, dou, da qai yadra ga na mataka lailai, da lai cakacaka, da qai kidacala tale, sa yakavi na vanua, sa totolo tu ga na toso, e. Oti tale qo e dua na siga, sa vovoleka tale tu qo na 7 na kaloko. Ena ika18 ni siga ni vula o Me, au kila e ka19 tale ga ni siga ni vula o Me, noda vanua lomani Viti, dua na tiki ni siga kilai levu sara ena noda vanua lomani Viti kei na history tale ga ni noda vanua lomani o Viti. Au vakabauta sa da na guilecava na veika ca sa oti, sa da na kakavaki tu ga me da tadolava tu na veika vivinaka e tu me na vakayacori ena noda Viti lomani, ka vaka tale ga kina vei keda na iTaukei ena veivanua taucoko eda tu kina veiyasai vuravura, na vuravura ni bisinisi, noda cakacaka, noda vuvale, eda na vuavuai vinaka ena toso sa da toso tu kina ena yabaki vinaka oqo. Veika taucoko e tekivu, dua na gauna sa na mai cava kina, sa cava na nodatou porokaramu ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Ia, au na vakamoce tale mada yani vei iratou na wekada era sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Rusiate Ratukana. Dredre tiko na wekada oqo ena yakavi vinaka nikua. Vinaka na sema tiko mai Rusi, vaka tale kina vei marama tau Caroline Wipi, vinaka na danisi toka mai sana qori. Stila, vinaka vakalevu Gemu, brother na sema tiko mai na Matayavi Davu, Litia Tuvakawa, ma vuku ni nodra vakayagataka tiko na kedra vakasigalevu totoka na green salad ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni marautaki na noda veibologoci, noda veisemati tu. Yalo vinaka sara. Se bera ga ni tou na veivakamocetaki, dua ga na like, qai wasea tu yani, share-taka yani na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kemuni tale ga na berata, e rawa ni o ni qai sarava tu na YouTube channel, type in-taka ga na Radio Bula Duavata, o ni sa na raica tu oya na katokatoni ni nodatou veibologoci tiko yani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kedaru daru qai mai sota tale ena yakavi ni siga ni mataka. Me yacova na gauna oya, e au Peceli Nanoa, nomuni dau ni Ni sa tei moce saka toka mada. Ni moce, ni moce, ni moce. Laivi au, laivi au, mo laivi au. Meu lako ena galili. Mo sivi au niu lesuva na kamica. Ni noqu domodomo. Ko cei me sosomitaki iko? Me mai taukeni au, me solia na marau. Era bini tu ka dau na dau domoni. Sa iko dina ga na kena rosi. Ena veisiga kei na kena veibogi. Kemu kamica ena sega sara ni oti. Ko cei